Oh, jadi sekolah. Masing-masing. Singgol ya. Ayo, mana ya, sekolah, Bang, ya. Ini gini. Langsung doang sih. Ini mana posisi? Aing lagi dini. Kamu kelas berapa? Aku kelas 5. Aku kelas 5. Aku juga kelas 4 baru. Eh, kelas 4. Belum lagi kelas 5 aku jago. Kamu kelas berapa? 4. Kelas SD. 4. Kamu masuk kelas 5. Enggak, kamu berapa? 7 tahun. Nanti 7 tahun di dasar. Kelas 1. 2000 berapa lah? 1. 2, 3. Apa dong? Kok 2023? Iya, loh. Eh, aku tidak berani lah. Wow, kan ada yang tahu. Seperti biasa. Ya, sini. Ya, sini, keluhan. Ayo. Jalan. Anak-anak jalan. Jalan. Bolos. Bolos kan. Mana ya? Kamera. Di kelas 1, Bang, udah ya, Bang? Oh, kelas 1 kan, Bang. Kan Bang itu. Hah? Ada nggak? Iya, Bang. Ini kamera. Mana di admin, nah? Ini, ini. Sing di Nata Bali. Berarti ya kan kelas 1, 20. Tambah jadi 1, 21. Petek lah, 21. Eh, yang Awi. Ijen Bang duo. Dua-dua. Kan tambah naik, naik kelas 1. Saiki konten mau, ya, ngajak juga. Thank you. Ya emang. Ya emang. Badah. Hujan. Ini, Pak, pakai akun YouTube. Nama akunnya siapa? Ma, mundur deh. Weh, Ma. Paling mati deh. Mama, biar kentang. Orangnya biar kentang, Mama. Kentang. Aduh. Nah, ada mau belanja nih. Mau, mau, mau. Jago aja, nah. Aku jago aja, aku nanya. Sini dulu deh, di sini. Kita dapat tempat nanti. Nih, nih. Alih ya, alih. Nah. Inggil coba, inggil. Sugra. Tumbén ngayah. Pura dah. Akéh nang bakti wau. Kan dados ngaba sandal nggih. Wau tiang ngaba tas plastik duduk tiang sana. Kaladok kulon. Pangelah nggih. Apa di orang nih. Nggih, kenah Bu niki. Yai, yai. Biasa ada kita Bu mau balik budal. Jo. Oh, kasih orang. Demen ati ngayah dini. Wét, kéwala wénten sebat tiang ngayah. Tadi saya datang dari sananya ke sini itu tidak boleh kemasukan saya. Saya tanya pada apa pejalan itu. Pak, Pak, tiang niki dados mriki tan tiang niki pragina, Pak. Hah? Nggih, pragina tiang. Wes memunyi pecalang jak timpal. Boleh jeneng pragina, boleh jeneng. Oh, suka ada pragina jelék. Nggih, Pak, tiang pragina. Dados bangké nika dan desa rai. Meh. Aduh, desa rai kok kéné ijo ya man pragina. Nggih, ten kéngkén, yang penting tiang kari idup, Pak. Dados tiang nggih, nggih, dados tuh. Kan tiang nika, Pak, dija tiang parkir, dija nang sing genah mah parkir gitu. Beh, kéweh jadi pragina. Nggih, agak tiang rika tau parkir, samping dagang saté tiang parkir. Nggih. Kan, nggih. Hah? Ampura, wau tiang ka nika tongos mapayasa, luung karpet mara tegak tiang amangat gitu. Makelo karpet minab nggih, ten umah nika, ten kéngkén nggih. Suksma nggih panyanggra, ampun becik panyanggra, magenep bang. Kopi bang. Jajo bang. Nggih, kopi niki luung saja. Niki kan tiang polih kopi luung. Nggih, bara siup dah gedé, incar-incar kopi. Nyam, nyam, nyam gitu. Kan kejajahan ini kok. Becik jajo nika, ten nyak kuwi jajo, nyam tiba jajo. Para cukup yang nika melentet red. Pidan ngaturang jajo ibi tulah. Nggih, ten kéngkén rumah tiang niki. Nggih, tiang saking Mas Ubud, desa rai ada. Desa rai. Bu, desa rai ada. Desa rai ada. Papa jangan ada. Pemati polo. Nggih, pun, ampun matanam di semua. Makelo matanam, sing mentik-mentik ya. Ampun, ampun. Nggih, nak plé pun menunang sih kok. Kena nanya mak uyah, rabu sama bangko. Tiang niki menék, tiang langsung tiang niki. Nggih, tiang pun yang, tiang niki desa rai serba bisa nika. Serba bisa, Pak. Nggih, serba bisa. Tumbén man dingah jan man lapangan. Untung akéh nama balik. Wénten akéh nama balik. Amah terak bungut desa rai. Nggih, tiang, dua tiang magending, dua tiang magending. Dados tiang magending, dados. Tapi nika lungsuran. Nggih. Sing siapa tanya nanti. Mara misi takon, nggih, mara takon nika. Bu, iki udah alang, nggih, nika. Bu, lunga kija tuh. Yang mau pamit kan mabalih nika dan bakat kan gitu. Tapi nika, Bu, lungsur sing tanya nanti. Bocor yang menakon niki lungsur nang itu buat idih nang anggur. Nah, baru ibu ngaba lungsur sing sikit gedé. Nggih. Dados yang magending. Yang buat magending, buat yang lah gending. Magending nggih. Nggih, Pak Wénten. Nggih. Nggih, nggih, jangan nyimpan nika. Nggih. Tiang magending. Nggih. Dan kerék tiang, Bu, magending. Acan Bu percaya. Sam. Milu ya nutup ke pura kelana. Sepan-sepan mriki. Bang jelit-jelit kene suud niki. Calonarang nika. Dong, tiang traktor nu bin duang tebih ketabo puluh. Pidan nak putih warnan celana tiang niki, Bu, nggih. Sai abo tiang mandus ngamin kulit tiang. Coklat tadi nggih. Tiang magending nggih nika. Nggih, bareng tiang siap magending nggih. Nggih. Magending. Hah? Apa? Ini apa nih, wah? Anak belang matan sana. Si suara ini cakep. tongah sebenarnya ngigel sekat. Orang yang tiang di Penarung ngigel jak tongah melihat. Dumun boleh tiang ngayah mriki jak menék tuun nang mata dia. Apa di orang itu jadi bin ngayah, masih ngayah bas bapis aja gitu. Eh, Bu, komen yang ngigel, Bu. Benar-benar dia orang ke Bang Pat LPD mulih dia. Ah. Kebalik ini. Nggih, jam gini. Ayo. Bébék putih jambul. Ayo. Bébék putih jambul makeber kaja kangenan. Teked kaja kangen ditu ya tuun. Kejang siap siap masilaman nyemak piuh mapanganan. Bébéké putih jambul makeber kaja kangenan. Teked kaja kangen ditu ya tuun makejang siap siap masilaman piuh mapanganan. Bébék putih jambul, apa ké artiné? Makeber kaja kangen, apa ké artiné? Teked kaja kangen ditu ya tuun makejang, apa artiné? Sriat-sriut masileman nyemak tiuh mapanganan. Apa artiné? Dol kidul ayo dodol lumah, ada madinang kelabu abunut mata sirih dua mangka duren belog, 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 belog. Mangsi mamang sotong biu bunut, cilak toboni boniné gedé lantang, celepin bulun sabuk, dongké ida dengin nembase, ida dengin nembase, ida dengin nembase. Mulih-mulih nyai ada buku ada gelang kau pakundang curang, pakundang curang. Enak ya. Won ya tin sekogong. Pasti sai ngayah kepeteng-kepeteng. Nggih. Angsang ambalan tiang cepok. Nggih. Gending panglingsir pidan. Gamelan bangké tu. Kéweh ban ngajak anak pragina anak dua-dua. Sekongkol. Nggih. Tiang niki wénten ning alas kebagusi ngiring kéné Polon Agung nika. Nggih. Nika kan pidan madué gitu ketuhanan. Tapi nih, gede. Paksi nika bos nih, kéngkén kadén wénten jelema tadi nak buah paksi nika. Mangkin kalah nggih paksi kebenaran nika. Mangkin agane kéngkén kadén masih niki ajak tiang niki lho. Tunjuk di jepolone mangkin kakong nggih. Lah, lah tunjuk. Oh, iya. Enggak ada pesu. Pepetang naik dini nak sakti-sakti nak dini. Maksudnya sakti-sakti itu kéngkén? Oh, dini kan di Penarung ada punyan gedang mentik di tengah aspal. Rai. Saja lagi kéto nggih pamenah karya dini di Pura Puseh. Adi di Pura Puseh. Pura napi? Pura Dalem. Pura Dalem. Pura napi sayang? Pura yang soko, lengah nyi. Adi cang lengah. Lo lengah mara Pura Puseh orang. Rai. Apa sayang? Berame semeton pedampian. Eh, sudah banyak ketekaan ke sini. Maksud nyi ketekaan tuh kéngkén? Aduh, saya bisa bahasa Indonesia. Ketekaan itu mai kedatangan. Kan bener. Kerauhan gitu nah. Yang kerauhan kai-kai pada kerauhan. Ya udah kerauhan. Rai. Apa sayang? Ayo niki nak tepuk tangan semeton pameriah karya di Pura Yang Soka. Uling pidan yang cita-cita pang polih ngayah di lingkat kolaborasi ke tembok penyengker. Nggih. Renovasi. Oh, renovasi. Pusangane. Raris senang. Hai. Ya. Ayo. Lanjut. Segera tiang jero mangku. Nggih, nggih. Pirang ini ada jero mangku, ah? Apa? Oh, dia marah sekali lemak, tuh, bet, né. Macam? Ke Desa Rai, cara lasan jenong, né. Dan lasan, nika jero mangku istri. Apa? Buaya. Jangan menghina. Lebih baik hinalah. Beli, mana tukang soundnya ini? Ya. Naik tidak beli, los tidak beli. Naik. Doorknob jam beli. Mbok ajak beli ni apa kan garang ada kon, ah? Kau boleh. Kau mau pamit? Kéngkén. Kau bubuk. Ini orang yang bubuk, nah. Rai, dan nyi macam-macam ngatur ngayah di Penarung, ah. Kéngkén. Ah. Kéngkén Penarung. Oleh pidan kok ada parade Calonarang dini. Iya. Wah, keren Calonarang, oleh lun be Calonarang. Oleh lun. Ben maning nyi ben orang ngatur ngayah dini nyanyi pesing. Ya. Naik dua kali lipat pesnya. Ya, ya. Nyanyi sekan. Orang jadi si panitia, eh. Orang siap. Ya, ya. Mumpung udah ya, bedi dong, bedi. Or, nah, tenang, ini mak ayah, ini ben mani. Calonarang ben mani terakhir penutup. Tapi saya dari Desa Rai. Tadi apa? Dari Watang Mebobor. Dari Watang. Kencang dari Watang, lihat di Penarung sing mani, Pak. Maksud tidak ngawak-ngawak yang ngomong gitu di Penarung. Adi kéto. Kéngkén orang yang sing mani, Pak. Saya tidak di Karangasem kan, cang dari Watang. Anu, lihat sing ada bani, Pak. Sing ada bani, Pak. Kéngkén contoh nih. Makang lihat. Kéngkén. Pira tu jeneng bangké, mau kena katos nih. Balik, mau balik nih katos bangké gitu. Dia nyi perawatan, dia nyi. Sugra tiang ibu, lu, ya, tegak-tegak ibu dan ya. Leleng deh ibu di patungnya. Eh. Ya, pasti sakit bangkiang ibu tuh, malah ada bangkiang ibu, ah. Tuh, lah, tuh, tahan. Tuh, tuh, ngemang kopi malah. Ini orang yang ngemang kopi. Bu, tuh. Eh, jeneng nih, ya. Tadi ya. Eh, lén, tukang kopi, eh. Ikan. Bu, kebes ngemang kopi tau angi. Kurang DPR, eh. Bu, kebes. Macam-macam, kita bunyinya cara kebes keruk. Gitu. Ibu kebes. Tinggal, tinggal ini kopi, eh. Engken. Nyam letek. Nak ulang dunia. Bukan uyut kayak ibu kebes sama. Ini pergi nau, mau rau, pergi nau, mau rau, pergi nau, ah. Oh, kasih ngengken. Yang penting kan bukan kopi. Mah boleh wedang. Oh. Pada cangkir kopi, eh. Bisi lepek. Lepek. Oh. Para tolih cang berbuka cang atengah misi. Tawang cang masih. Dia nyi macam-macam. Oh, minggir nyi, minggir nyi Rai. Oh, jero gedé lewat, oh. Sugra tiang jero gedé. Ya sibuk jero gedé ya. Nyekel ngurus watang koné. Sing ngurus watang. Kemudian. Nak nerang, tuh nerang. Lan ada tuh jero gedé. Apa koné orang-orang cabé ngigal dini, ha? Apa orang? Terus kéné ramén pragina, uling pidan ada pragina, bacakcak ke pragina. Iya, Ratu. Jangan benar bertaruh sugih-sugih. Saya sugih-sugih, kéngkén. Udah ada pragina tarik, oh. Dia nyi macam-macam. Ayo, Rai. Penabuhnya, sayang. Tukang ugal yang ganteng. Halo. Engal, guys. Nah, neneng engal-engal ke panitia. Man waktu 6 jam kan, nen pang buka jalan. Masa di pang buka jalan, kéngkén? Waktu 6 jam, baru buka jalan sih. Cang, cang, kalau sing nyak, cang igal di mapayas di belakang tuh, kéngkén. Angkal cang lagi di jeroan. Kéngkén. Dibuat, kalang, tobrok, tronton, ngerti. Tuh, nyi macam-macam. Contohnya, cang sedang mapayas, aja tronton lewat, kan? Nah, ada tuh sangat sebuah orang itu. Ayo, Rai. Ayo. Nah. Apik ah. Ya, cara detik, né tawang nyi. Adi ya. Ajan nyi, kéné dekorasi nak luung né. Luung. Dia nyi macam-macam. Dekorasi tadi kada tadi jam. Dia nyi macam-macam Banjar Senguan. Banjar apa iki, Bu? Bu. Eh, awak-awak. Bertanyalah dulu. Kalau tidak mau bertanya, janganlah bertanya. Ini macam-macam. Banjar Blambang. Hah? Pedinga. Apa? Banjar Buang. Iya, mana lagi? Tanya apa, Bu? Eh, lengah gigi pangot nyi. Banjar Blumbang. Apa orang nyi? Banjar Senguan orang nyi, Banjar Senguan tuh, tuh daglon nih. Kayak tuh dajan nih. Bener tak, Bu? Nah, ada koreksi, tiada silawak kayak kau. Ah, jangan itu nah. Ah. Gitu, cara lu kan nanya, nanya itu. Dia gitu jadi rai. Ayo ring ngatur ngayah ngigel kena eh. Tuh kayak aja ibu nih apa kada iya ketetono. Pakai bes di asosiasi baru. Kita meles kapan dini weh? Bang, bes Pak nih. Ayo rai. Ngasaran lemu angsa amang kambahan semiane ae ngelenteng alam. Wéh, nyonyon, yé. Belek-belek, ah, yé. Jelema apa kada nonton, ah? Jero mangku nyonyo kada ketarang, oh. Eh, buang ke jero mangku, ah, jangan gitu, nah. Ah. Habis. Nyonyo sakit gedé. Sampai diajak ngalih gaé pulang. Eh, panak istri ini, yé. Belang nyang ngatur ngayah dini nah. Kéngkén. Yang kula adén cang bajak cang ngigel, maka sing bersyukur nyang ngigel jak cang. Adi gitu. Nyonyo nyi penek ah. Nah, nyonyo nang ngerti. Nyonyo ngerti kéngkén. Lah ya bahasa anu nah ya. Nyén bedak bahasa ah. Maksud jadi bedora. Ah. Tuh. Deh nyi macam-macam. Ibu dauh-dauhné bengong, nolih nyi tawang nyi. Apa? Ibu né lingsir to. Oke. Apa jago bungut jelema kedua. Ini kan apa? Picak Batara. Maksudnya? Batara wijen. Ajan. Ayo, Rai. Bungut anak polos. Bungut polos kéngkén. 14 malih saja nu kuang. Udah para jajo nyi nggak mau nyamang. Nang di samping cang jaga ibu ah. Adi kan ajak kuda pergi no pantasnya bagi nah ah. Menjadi ibu orang bagi-bagi samping cang jauhnya ya mas. Ini kita-kita tuh nak lungo sakan kena nyak bom. Maksudnya? Orang dipotret kok kayaknya kan dipotret kan harusnya. Sing potret ada nih. Seleb. Kéngkén. Seleb. Contoh ha? Bu eh, yén ada sandal ya sandal langsung nganggo nyabat bungutné. Pada cak rese. Sandal. Ayo, Rai. Oh. Linggah kalang moné ke makarpet nah. Moné macam-macam. Moné pusuan-pusuan moné aku. Hei! Sarap jenengné. Jelema apa ini nah? Jelema kemanusiaan. Hanya. Udah mau apa ini nah? Pak panitia tiang dua bang nasi nggih. Ada ya? Banyak angsut ini. Dan gitu Rai. Oke. Ah, jangan lagi. Iset emang jasang. Ngeteng. Asam lambung pesu. Angkat kan nggak bisa. Ayo beli. Hai. Wuh. Kenapa? Tiga lagi, Bu, ah. Apa benar? Ya, saya mau kuluk, udah benar. Oh, biasa, Bu. Ibu macam-macam ya, dia sekalian, Bu, tiang jabang ya. Tiang ngamang kuluk ngamah, John bene ya bisa ngamah. Udah kuluk bang melah-melah. Cang bang ngamah melah-melah, Bu, kayak mani kencang mah. Ayo. Tapi, oh, mai, ini mandum kentang goreng, mai. Hah? Kok sopin? Sopin. Napi? Napi nih ke bahasa sopin? Sopin, sopin tuh nih. Nih, truk tuh. Sopir. Eh, Surya, Bu, Surya. Apa lengah nih? Jangan nih gitu, Rai. Hati-hati, nak, ini, nak. Apalagi kan ini kameranya banyak sekali, kayak apa wae lo di sini. Jangan, nak, gitu, nak, ah. Ah, banyak spiral. Masa di spiral, kan? Viral, viral. Toleh bungut sangai. Viral. Lengah nih. Udah nyi macam-macam ngatur ngayah, nah, ingat tulis, kita tulis, nah, ah. Nénten kedadosan ngangge sandal kaos. Oh, cang marok, anggo sandal cek, tulis cang sing dadi nganggo sandal. Ama aja sandal. Lah mau apa, Cina? Melang ngatur ngayah, apalagi karya agung dini tawangi Pura Dalem Hyang Soko Banjar Blumbang. Kabupaten Badung. Banjar Blumbang, tapi madué? Badung. Mengui, ini belum lengah nih. Banjar Blumbang, Desa Anggongan. Kabupaten Probolinggo. Desa napi niki saya ganteng? Mana ketua gengnya ini? Yang mana? Oh, nak bogong. Oh, kada nak nenek cenik cerbiko nyinging nih. Siapa? Oh, nak, sira Madana Agung. Oh, Gung Dama. Kaya kaya malebos tuh. Nih, dados bangké nih. Weh. Jangan bicara saya apa adanya. Rai, rai. Main nyipok aja, Cang. Udah jadi tuh nyak Surya nasi ke ibu-ibu gitu. Ini orang. Setawangi. Aduh, demen atin cang atur ngayah di Penarung tawangi. Si demen, demen pis. Kada benar-benar orang. Tidak nyi keto, Rai. Man bas jojo ngayah siang si man pis juga apa main. Cang bak lah pura sing dan ayah cang. Ceraman pis. Artinya jujur sana. Ban benar hidup yang sing ada pis sing udah berjalan. Pantas dia sengak ngigal alih cang di Banjarnya. Ya, cang ngigal. Masih syukurun cang masih. Nang cang yang ngigal sing mana pun. Mana turun cang Banjar mana. Adiknya makang dini ya. Kena gedak cang dari Banjar. Maksud kita nak nyi keto nang atur ngayah dini karya agung tawangi di Pura Hyang Soko kena kene nak napi mau pedanan. Karya pedak ngentak linggih dini da macam-macam nyentak sebang nyi mai tas. Ah, jatuh dajan apa yang ini tuh di perempat nih? Nyen. Nyi. Cuma roto. Aw. Dagang. Tuh bajak dagang tuh ibu tuh pedalem sana. Udah iya nyi nak ibu nama dagang luung-luung. Kan ibu salah, salah kene, salah, salah lah. Salah apa ibu eh? San lid-lid dong nak ngayah pang membuka kamera. Ih, jalannya. Kalang nih. Kalang nih. Begitu? Sat, sepa-sepaan main ngigal ngap, kat abok lah no. Ingat cang itu, ih, lah no abok. Mumpung ada samping Pura Hyang Soko ada tukad ke rumah pura di situ. Begitu apa beli ke mana? Beli cang, "Bu, Bu, permisi, Bu, saya mau belanja, bolehkah saya mau belanja?" "Boleh." "Apakah saya beli, Bu?" "Apa?" Ego seketo kedék, ah? Apa beli ke seibu atau, ah? Sudah, bertanya saya tidaklah dikenahan. Jelas saya ngerti. Orang apa kebelinya, "Bu, saya mau belanja." Tuh, ibu tuh menjawab, "Belanja beli apa, Mas?" Gitu kan nih. Adi Mas. Maksudnya? Nggak. Ini kau nggak? Eh, pangot, ye, pangot. Nomor itu, pangot. Kan itu liu kamera, ya tepuknya ke panaknya, jak kurangnya lah ada panaknya. Oh, bebanjang portas, polo. Masih kembali, ya. Aja, ada melang iban ngigal. Tuh, Bu, saya mau beli. Bolehkah saya membeli? Boleh. Apakah saya membeli, Bu? Apa? Tuh, bengong ibu, ah. Udah, bahasa aja munyi ibu, ah. Kéngkén? Ibu tidak mengerti bahasa Indonesia, ya? Makanya ibu belajar. Kan sudah dianjurkan oleh Pak Presiden Cokordowi. Bahasa Nyén, nyén, nyén. Pak Presiden. Nyén. Cokordowi. Ini tidak melengah. Jokowi. Hah? Ya, nah, jani itu udah bakal melantik. Nyén. Praroro. Apa itu? Oh, ini Jokowi dong. Bapak Jokowi. Oh, coba. Bu, bisa mau belanja? Bolehkah saya belanja? Boleh. Saya mau beli Mary Jane, Bu. Oh, anggo nyi kéné nunas wasupada Ida Betara. Aduh. Mary Jane, Mary Jane. Yo, Bang, udah nyi beli jerigen, ya, saya nunas wasupada. Aduh, sampun cuci dong Mary Jane. Deterjen ada itu lele. Melengah nih. Ibu jadi melengah, ini koné kedék, oh. Nyonyoné ulung, koné nyonyoné. Pasti bahasa Karangasem ini. Eh, semeton Karangasem. Mémék tiangé Karangasem masih. Begitu? Masih Karangasem. Karangasem ijo. Sing demen. Si demen. Oh, kadang sing demen. Begitu kéngkén nyi. Bu, saya mau beli Mary Jane. Adakah saya? Deterjen. Oh. Adakah saya membeli? Ada. Berapa saya membeli, Bu? Satukah? Ya. Begitu? Di alin-alinnya, "Oh, maaf, maaf, tidak ada Mary Jane-nya." Mau ya, Deterjen. Sing bangi. Sing. Apa bangi? So, tidak ada. Ya, ya, sing. Lain, lain. Soklin ya, Bang. Soklin, Bang. Kéngkén. Takon cang ibu, eh. Kéngkén. Adi melianan tulis Soklin aja Rinso. Kéngkén. Takon cang, adi melian tulis Soklin, Bu, gitu, pecah. Kéngkén tulisné. Soné cenik saja. Apané gedé? Kliné gedé. Oh. Eh, di karya di pura, sing macam-macam, cén buktiné. Nak kéto tulisné Sukra tu Betara, sané malima malinggih. Nak kénten tulisné tu, kan tu percaya, Cina mereka pabrik, nak kénten. Soné cenik tu, kliné gedé saja. Cén buktiné. Nah, sing percaya jani alih. Melengah, ibu tu kada gedé, ah. Kan dia ada ibu sabat nasné. Né, né, tulis dulu. Bu, soné cenik saja. Kan gedé, apané gedé? Coba ibu nak aja sing nawang, cara mata aja sing kacamata. Ampura kadén tiang nyepung nyen karya niki nggih, tiang niki benah-benah. Kenah tiang sing mrika, sing yang ibu kenah bu mrika, mrika nah itu. Tak benah-benah. Kan soné cenik, apané gedé? Oh, apané gedé, Bu? Wah, apa dia? Kéngkén. Kadén cang bobok, nah. Oh, ibu tu kliné gedé. Wéh! Klin ibu, ah, gedé. Eh, kan gedé kliné, Bu, eh. Bangsat ni. Eh, ibu ni nyayang nasi. Eh, jangan begitu, kita sama-sama perempuan tau. Jero mangku, lu kan jebos damuh dué. Ya, sama-sama perempuan, tak tanjung tu buktinya. Tadi kéto, Rai. Aja, Bang. Orang ni perempuan ni, Bang, ni. Padahal ni ajak ngejar di mejujuk ni. Asal ni dia awak-awak nah. Ija cara jujuk. Itu makan kau wis. Heeh. Semilet, semilet. Toilet. Ya, baru kan itu kebanyakan orang kedalaman semilet itu. Saya itu kan yang ngejarnya. Sama kamu ngejarnya kan mejujuk. Maksudnya? Orang luar, masa nak luar ngejar mejujuk? Kéngkén. Sut kencah to misi kéné ya. Eh, lebih lengan, eh, dah lama pasti kena tawangi nyongkok. Tapi nyongkok jujuk, nih pasti belus tawangi. Apa sing tawangi? Aja, nak mula wani ngencah mula lama. Maksudnya? Mal lah, eh. Nyelam. Batisnya, Ratu. Oke. Hai, batisnya. Coba, kéné batisnya, cara batisnya. Beda. Dia lampu, kena asal ke depan ini. Tuh, Ratu. Oh, nyak, 11-12, batis si cang kedas, Rai. Oh. Gimana? Mun pasangan udah cewek, no? Cenet tundun nih. Cet lapak nih. Ya, cakap jelas. Oh, ini tundun nih. Ini telapak nih. Ini cén. Sing tawang lo. Cén telapak nih. Coba di lampu nih, oh, ini lampu dua. Sing tawang lo, kan basang tundun. Cén. Cang ngabo sing tawang. Nemu. Né nyonyo, nyonyo wanin né. Maksud nyonyo wanin né? Yang né mau munyi liman cang né yo. Banjar dini di Selamat, apa dah? Di Penarungan. Penarungan, onyang pesu. Kéngkén. Plung, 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 plung. Né madan nyonyo munyin kukel. Kéngkén. Mani-mani lulur nak iba tawangi. Yé, jangan benar saya sudah beli lulur. Dija nyi beli lulur? Di Jawa, di Bali saya kadang. Lulur apa? Lulur Lapindo. Lumpur. Aja nyi. Ayo, ayo, kedai pang singkat cerita, apa pang singkat tabrak bungut aja. Jangan. Ayo beli ya. Beli penabuh. 6 jam. Joget ya beli ya. Mau buka itu. 6 jam mau buka. Ayo, ingat ya nanti yang ngibing, yang satu-satu nanti yang bagus nanti joget ini kasih hadiah ya. Siapa? Siapa? Ayo sayang, yuk. Eh, kenapa dah blau? Petang-petang pengajar selam. Swastiastu, Jero Alit. Yeay. Ati, ati. Asik, tari sayang. Duh, ijo ya metekap bos nih. Iya, dia pernah kencing. Asik, tepuk tangan dong buat pengibingnya. Sesama sayang ya ganteng. Siapa lagi? Ayo. Ayo. Siapa lagi? Arti. Yang mana? Yang mana? Ambil baik. Ayo, terus. Eh, tapi malu. Asal aja ingat pesan yang bos nih ya. Adi ya. Eh, pada ngaku cang di Banjar Sembuan. Eh, kalau ngaku kacamata nih, tidak cari capung tuh kan. Bagus, bagus. Ayo, nak sayang. Yeay. Ayo, Bri, tarik, Bri. Eh, tarik, Gus. Weh. Ayo, saya tarik. Weh. Beli mangku tuh malian tuh. Ayo, lagi satu aja, lagi satu aja. Nah, ini nyaman aja nih. Mara aduh. Yé. Ngapa lagi bebas? Kemudian ada yang jit. Ah, ini dia ngegol. Ayo, ayo. Eh, lu jangan tinggi serupa anak cedil lah. Iya. Hei! Kemudian ini. Cokot, Cang. Apa? Tebu majemuh, eh. Apa tuh? Tebu tuh. Bersama sayang. Lagi satu yang mana? Don aris kan kacamata. Ayo. Duh, pakaian gue secara mata gedé ya. Patuh kulit kacang. Engké kulit nih. Pokoknya cukup. Belum. Asik. Sayang, mari sayang. Asik. Hei. Lekas dengklok, adik gue sering. Si semang geus ganteng. Ada lagi, lagi satu ada. Suap, suap. Kak, yang anak-anak mana? Sing ada. Ayo, Gong Dé. Ayo, Gong Dé. Lagi satu aja ya. Ayo, naik. Yang mana ini? Yang mana? Yang mana? Ayo, sayang. Ayo, naik. Atau yang mana? Atau yang ini? Ini nih, yuk, yuk, yuk. Ayo, naik. Ayo. Ayo, naik. Ayo. Nggak mau. Eh, bapak nih bensin lain. Nah, Ji Cane. Ayo, Ji. Naik, naik. Ayo. Ini nomor WA. Stop nih, stop nih. Nyanyi apa? Nyanyi ikut dulu. Tepuk tangannya buat pengibingnya sareng sami. Aduh. Nih, bes kéné nih. Bes, bes krinyar. Di Sidoarjo. Oh. Yé, adalah hobi tuh. Hobi yang dia. Malayang. Kan itu boleh dan assalamualaikum. Sayang, sini dulu sayang. Ayo nah, di main-main. Ini siapa ya namanya, lupa mau ya? Siapa? Oh, i laptop napa nah? Oh, nggih sayang, udah ningkang gitu nah. Ayo, Niang, main Niang. Eh, Niang dulu. Nih, Bang. Oke. Ardi, lupa Mama, kamu kelas berapa? Kelas. Kelas 2 SMP. Kelas 2 SD. Oh, udah nak tingkang-tingkang gitu. Nah, gimana tadi goyangnya? Eh, ada bapaknya di sini? Pindahan lah, hah? Sik di GP ngitung. Banjar apa, Ardi? Banjarangkan. Banjar apa? Banjarangkan. Oh, Banjar Blumbang, berarti Pak Puronya di sini. Oh. Banjar di sini ya? Oh. Siapa nama bapaknya? Ibu. Bapaknya Angga, ibunya siapa? Bapak. Ibunya siapa? Ijan nih, Cung laku, ah. Cung! Apa idam-idam mama ajak bapak, pindah kucit buang. Sini lah, sini, bentar. Nia, antos Nia. Kamu dapat hadiah kayak karena goyangannya bagus. Kenal jiwa ya. Kenapa? Kadang cana ya nyacang awak. Sayang, besok sekolah apa enggak? Sing. Hah? Sekolah apa enggak? Sing. Enggak. Nggak. Ayo. Mau hadiah apa? Hadiah. Hah? Yang orang nyonyo tuh. Eh, sarai. Apa? Nyonyo ketebet nih. Pak sing mau nyonyo? Niang, kasih niang. Apa? Nyonyo katanya. Nggak boleh gitu, sayang. Ya, sayang. Ardi. Ya. Makasih ya, semuanya. Ya. Udah ngayah tadi ya. Iya. Lagi sekali goyangnya. Kasal, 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 kasal. Asli ya. Gimana nunasnya dulu? Sini nah, biar ada kamera. Nunasnya gimana dulu? Sing nunas. Apa? Minta. Ini uangnya mau dipakai apa? Kok kape? Hah? Benar ditabung? Di mana? Paling top up. Dipasang aja kita udah ceplok nantinya, no. Di mana ditabung? Di koperasi. Tabung ngene, tabung mémé apa tabung bapak, eh? Ya. Simpan pinjam. Coba lengah, punya gini, punya tabungan. Punya. Nanti ini buat nabung ya. Cium mama dulu, nak. Mama, cium mama. Udah cang nyium cang aja lain. Sama kawan timpalin di samping dah lagi. Cak gedang ki pun pasang pun pun dia, ha? Cak ada duni sing luwung mun ibu ini. Apa di jenang di rai ya? Celek kolek. Makasih, Bu. Berarti Bu jujur nih. Aja ada jika itu tepuk tangan malih pisan nggih buat alit-alit driki apa karena cang emang hadiah. Apa? Pengnya alit-alit kéné pakedék pakenyum tawangi ngatur ngayah sareng. Bin mani pang ada sebagai tinggal pan. Panginget tawangi alit-alit ta. Makanya, oh, ugané, Calonarang di Pura Hyang Soko Banjar Blumbang. Likoné nyén, bogék Kiki, oh, cang bang hadiah gitu. Kayangné kan bekelih ya, cang bang hadiah. Apa? Kemana? Sing, nyanyi. Oke. Jenang desa rai sabat nasi kebetulan. Nih, Gus, terima kasih ngipék cang si Dori itu. Kan, enggak, Pak, ya? Jenang desa rai sabat nasi kebetulan. Eh, Gus. Gus ngorang itu, baru nomor 15 Gus ngorang itu. Kalian kok gitu sifatnya. Suud monto magonjakan. Ini mau belanja apa ya, jangan. Langsung dong ngepis kan. Sing dadi gitu, Rai. Ini nang udiang nih. Oh, pasukan ya. Suud monto magonjakan lo. Swadarmani raga dadi sisya di Kepangkusi ngiring mungguing sesuunan Ida Guru. Dolah inget panalune mapan suba madan galah, suba madan waktu ragane bakal sugra tiang jero gedé. Sing idang belaé bola pingpong. Ulung ide lam aja isangut. Sajan bener cara munyin mbok rai. Ada yang raga dini keken. Tadi sisian itu ne. Abik pakulun. Sami apa sakit? Ni winis. Ida nak ikan bagi macam-macam nyen. Ida nak sisian yo naru pidan. Oh, gitu, jadi saran itu tunas baru di apa? Pada pakai pakai jalan. Oh. Ngujang tuh banget panjangan. Man kayu di luar engken jadi. Dalam ibu jua menangke. Dab, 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 dab. Rai? Ya. Minab ida pematangis. Saya dulu lan. Di gelis ida. Rai. Hah? Coba nyi matur ke pematangis apa konen? Dung, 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 gedé neser. Duh, ya. Yang beraga luwih. Pinaka sesuunan titiang niki ring alas Gebagus. Durus-durus bau titiang sisia pakakalih sampasayanan napa nyuwun seperti jenis segi yang guru. Oh, komik bungut. Iya, makudanan ikanang alas, kupakusi nurut wanu-wani. Sayuwakti Ratu. Rikanjakan ida mawacana, rasayang titiang rem-rem mungguing ikang jagat sasapunika rikanjakan titiang. Madaging sayuwakti Ratu. Suhanan ikanang merga. Singa warak. Wang watuk ikanang merga kabeh. Jananu wani lawaning sira. Wilis maka panguasan ikanang alas. Sayuwakti Ratu. Sat satara Ratu niki rajan alas. Sami sarwa sato nenang purun pajang ring sira Ratu. Luir singa parkawa. Maka urpawan dina wilis nakanan sisa. Sat-satan titiang singa. Irajan alas mungguing wibawan swabawan sira. Iya. Siguru. Inggih durus-durus Ratu. Ijo munyin kambing. Jok, Den. Munyin apa dingani? Munyin kambing. Ijo munyin kambing, eh. Kambing. Ah, melengah munyin kambing, eh. Ijo ada munyin kambing. Oh, nak ratu yang ibu dari kambing. Ah, kambing. Ngomong semah dikatunan mangda tan keneng tulah pamidi. Aksi sembah baktin titiang singgih yang ibu, satmaka sekian titiang katur. Siap. Nyepeng gedé, eh. Iya. Gedé sing dadi nang. Iya, betul. Bisa juga tuh. Bisa. Nah, gedé. Tahu ora. Wari-wari. Titiang. Deleng-deleng pemikiran sing tulis. Duh. Tolih, tolih perbawan Ida Hyang Wilis kéngkén katon bener. Nah, Ratu. Kaya siapa? Kaya siapa? Kaya siapa? Iya, nah sapuniki katon titiang Ratu. Natan pena Ida Sang Baruna wénten rika ring telangan jeladi Ratu mawi bawa madugama katon. Kaya siapa? Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Ah, inggih. Lihat, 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 ya, ada dua nih. Anjing sih inget di gede nih. Ini. Oh, iya, muji-muji. Oh, iya, titiang muji-muji, ada sepatunya, ya, aduh, di Madaging sayuwakti Ratu. Ayo, benjol. Ija wénten belele. Ayo, benjol. Oh, kadang. Ah, kuping aing. Jadi dedar aja nasa. Bekel begitar. Layah basang tiang tuh. Oh, iya, mai bekel basang layah. Itu kan patuh layah masih. Orangnya. Sugra, payah sugra. Oh. Genep orangnya. Maria. Tenang, nak ngiring, Mo. Iya, tulung aku. Kecuk, kecuk, kikang, Pratiwi. Sigrep. Ngap. Urip jeg ngap. Cai. Ranté apa gelis? Ngerti, Nyi? Sing. Aduh. Udah tidak, Nyi, dadi panyeroan sing ngerti-ngerti. Mepeton, aduh, mepeton. Bentar, kebicaraan. Ngomong nih. Buron tuh waktu ngomong tuh. Dongkol iya tuh. Aduh, becak terus nih enak. Panyeroan kurang dari kakas kekes cara lasan kena uyah lo kopok. Ini janjian hidup, ini jalan. Muri. Oh, dek muri. Wow. Terus beratu, lu Ngiring atu. Alon-alon tuh, Nyi. Kemudian saya alon-alon. Dibi tiang semasang KB tuh. KB pasang nyontek keles, Nyi. Beling tiang nyeduh tanggung jawab. Ayo, Rian, Nyi. Ayo ngomong kuri. Nggih. Durus-durus ratu tiang wantah ngiring. Sigrep. Ayo durus. Suarane pura. Bali wara ayu nani kanang yatna, nani kanang yatna. Tiang wantah ngiring ratu, yang ibu. Wonten sigra-sigra tut menopok sira ibu kalimati. Nenek ya. Ini nggak ada. Ayo mangdo, ayo mangdo. Ya kapan tiang purun ratu, tiang wantah ngiring. Ayo nunani kanang pariyatna. Apa sih, apa sih? Sugra sisip Hyang Ratu. Mungguing kebenjolan titiang wau wantah nyikayang cina titiang kang nyikayang. Nurmaning purun raris titiang nanging wénten wacana ketika ri sida titiang wéh titiang mangda titiang saur. Wonten sidi minggir. Cikuang ning nanu. Wani wani. Inggih titiang. Mabener kaya satu ratu satepung nolo kinara yuda. Nika sané tunasan titiang. Napi wénten swakarya? Nolo tulen sangkadikanang garjita marutadikanang wedaya. Napi sané mawinan ledang ring sajeroning kayun singgih? Ri kalaning lumihan. Wadek ikanang sayung, wadek ikanang merga, wadek ikanang buta. Mula sampun bakti lawan Sri Nitis. Mapan iki ring telanan wana, sahananing taru, sato, sami buta kalone, nenten purun ring singgih Hyang Widi sapunika. Apan sira wibuta wijung asung nugraha lawan Sri Nitis. Mapan buta ijo sampun asung kerta arta ring sami. Limitanian mangaran Nyi Wilis. Napi kemawon mawasta Nyi Wilis? Oban sira I Buta Ijo, maka ancangan sira Hyang Betari Durga asung juga lawan sira niki. Sayuwakti Ratu I Buta Ijo ampun sami pirsayang ring pura dalem. Sida maweh kakanang watek ikanang buta kala bersama. Sayuwakti Ratu dados wikan inggih ipun I Buta Kala sasahan sabda sami sampun prasida Ratu nguningayang I Buta Kala sampun. Mangkana juga sahanan ikanang liak masiwa lawan sira. Sami jadmane sane pacang mlajah ngeliak. Sami pacang mlajah ngesti Bronranjana mriki pacang iwa. Mapan sira nulis ajiwi juga, maka panugrahan sira Hyang Nini Bhairawi. Mapan Ratu taler niki kawentenipun Sang Hyang Bhairawi. Don mawinan matumpuk-tumpuk liane. Sayuwakti Ratu. Nika kemawinan karika kasibulan kayu. Sane mangkin dados tios tiang titiang tata wedanan siwa. Sat-satan di pucuk ke pucuk Ratu rem-rem, rem-rem kesumayan. Nanging sayuwakti Ratu Hyang Ibu. Nika Hyang napi wenten telung wacana. Mengeteri saturan paliwaran ini. Gantian wawang ujar kusir ini. Dewa Ratu, Pak. Dados, dados sampun. Rasa yang titiang Brahmanda ring sejana di kayu sini. Waduh, waduh. Ratu titiang. Ingat. Napi sane eling siki Hyang Ibu? Supinaning dina niki. Nggih. Mula wajib lakar tangkil nyapada ring Ida Hyang Betari. Pacang tangkil ring Ida Hyang Betari. Patut masucian. Masucian. Masucian mapayas. Panggung kengken iraga tangkil ring Ida Hyang Betari. Oh, kenten. Sampun kebagian. Titiang sampun sayaga munyi piranti, bumi ngerah, pasang-pasang, peparu, sami sampun sayaga. Lipa sampun atur. Yan mangkana sayaga bareng lawaning sinipun. Terus-terus aku. Nanti sampun saya. Sampun, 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 eteh-eteh, sampun samian Ratu Hyang Ibu. Getih dituja. Sampun, rah sampun, limpa sampun, basang-basang sampun. Banyak, eh. Banyak sampun. Ini udah ngekeh ya. Aduh, getih. Oh, getih. Kadang ini aduh ngelawar kadang. Ya, kalau lima ni, ini pecakit lah, getih ingat wak, wak ini. Men kengken aduh getih kene. Aduh, lemah. Nami, keleman batis, eh. Ngap, ngap. Belakang, depan. Pak Leo, anu, samping. Sini, aduh. Walu, walu. Ayo, titiang. Ontoyon tuntunaken. Pejang kayun Ratu Mas Manik. Ayo, maju. Panan, panan, pariwara. Ai, siapa tadi ngiring aku tadi? Semua punika nampakin telawan sirih bonda. Niki Ratu, Sang Hyang sampun. Rahai, rahai, morai. Dong Déwa Ratu. Ngiring-ngiring Ida, Mak. Wali-wali. Nggih, titiang. Cening, cening, tuhuan alinge. Sang Déwa Ratu luwir kaminawa sakti mawisésa. Sira purun angan ibu sakadi sapuniki. Ayo, makan tuh, ayo, ayo. Sang Déwa Ratu. Angok sariwati sekarang. Ngandaran suara. Wah, ya lah, ya. Aduh. Aduh, Rai. Rai. Nyamat seduk basangé no. Iya, dah. Kan? Kenyel. Ah? Ya, di kuda ini ngerasang kenyel. So, itu bawa melajah ngeliak, udah. Pin jantan melajah ngeliak, pin jantan ngeliak, nu si uratnya toke. Hah? Tapi ini melajah ngeliak, aku nyising melajah ngeliak, jeneng ini udah bicara liak, tawang ini. Kéné pican Betara kéné. Weh, pican Betara, kencang je, yani je pican Betara kan. Yang tu tan demen ya cak tiang dia, tiang ajak mai. Hah? Kau? Rangka ringking potong gaji nih ya. Nah, dia mau gaji, udah situ, ah. Hah? Kau? Eh, lu? Eh, kan, gampang kumut nih, anak. Bani-bani, ya. Napi? Lawan-lawan, ada mémé ada orangnya. Tiang atu yang ibu. Tiang kian ke bani? Kudiang wau atu yang ibu. Hah? Kudiang, ah. Alah, orang aku juga banyak manian ke munyin ya, wah. Sing dadi nya kéto. Ah, jan siapa lagi nih bungut-bungut, saya bungut idoy. Aja ben orang bungut nih main. Ayo nyelek-nyelek tekan. Kan maksudnya nyontoh tuh. Wali waduh. Apabila. Aduh, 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 kesekan ngomong apabila. Aduh, lihat becak terus nih nyeneng. Becak mana tuh, becak mana? Nyai, mai, au. Ih, wénten punapi Ratu Hyang Ibu? Ori, aduh, ada apa, Beb? Wah, di belah, nak, nyi. Yén kéné, yén panyeroan, yén stres, Beb. Aduh, ampun stres tuh. Langsung kan ke RSJ Bali. Ah, ya, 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 ya. Minget sirahipun, Cuk. Napi sané éling, ah? Wonten. Ri. Pejah sira Garuda Raja. Oh, sané éling itu paksi Garuda sané sampun kabasmiang antuk I Betara nika. Apaning ulun juga minta ajah-ajahan lawan sira I Paksi Raja. Mapan Ratu satmaka sisianipun I Paksi Raja, Ratu nunas ajah-ajahan ring Paksi Raja, mangkin kok kasoran raris ipun. Kasor dening sira I Prabu Subang. Sayuwakti Ratu. Maka panguasa nikanang jagat Gebang Wesi. Satmaka sané nguasa-nguasa niki ring alas Gebang Wesi Garuda punika sampun kasor. Apa mawinan mémé maguru tekén? Napi kemawinan Ratu maguru mapan? Apa minget sira ngiwilis sira Garuda maka wahanané Hyang Wisnu. Nah, mapan I Garuda to wahanan Ida Hyang Wisnu. Apa dan wahana pinaka palinggihan Ida Betara Wisnu nika kemawon. Wisnu maradikanang awatara maradikanang jagat raya. Nah, Wisnu to awatara to jagat. Dot ini kok kerajaan. Duwi dia marupa beburon. Sayuwakti. Kautamaan I Garuda. Ya, astunipun I Garuda beburon ada masih utamanyane boya manusa manten. Liu manusane maguru tekén beburon. Sayuwakti Ratu. Dunya kalah jani Garuda Raja. Kekasoran mangkin. Apa wangun wales dadi sisia? Oh, wonten mangkin kayun singgih Hyang Ibu pacang ngedek wales mangkin ring ipun Subang. Ajeng méméné lakar wales ri pejah sira Garuda. Oh, yén asapunika setuju titiang. Mangkin kéné nah. Apa napi? Mangkin sapunapi? Ikenang winaya. Napi napi? Napi winaya? Dingeh mémé Radén Cupak. Radén Cupak. Ulian lek mabobo jelék. Maprameswari masuami kelawan Radén Ganu. Oh, Radén Cupak. Nggih. Itu ada tadi itu lek aturipun mangkin genahipun Cupak lagi jauh. Dingeh mémé, nggih. Mirip mémé gelar né madan Surya Terawan. Saya. Tawang mémé pingkep apa adané tepuja di Radén Cupak. Saya. Kal ke swargan. Oh, kal Cupak kal ke swargan. Kal ke Brahma Loka, koné tangkil ke ajin ni Betara Brahma tawang. Wih, tuh, ajin ni Cupak Betara Brahma. Koné, koné. Apa kan tadi orang? Mangkin sapunapi Hyang Ibu? Langsung tekan. Yén kanti maan panugrahan kén Betara Brahma, mémé sing lah tongos. Sayuwakti, nah ati kok asor tongos dan boleh saling kalah ngoten. Ayan Cupak, jani kénten patih. Canak pejalannya pang sing ngidang je fungsi ni madan Brahma Loka. Mangkin kita nyanak pamargin itu. Kénten cepat nih nih. Udah ni cuma mengkumpul jaga yang dia, tahun satu badak sama yang galuh. Nih ingat kalau nyak mau sama aja nih. Ini jadi pecah ya tahu gitu. Baru niki pok tiang nyeger sajane. Yang dijangka bakal mutu rupa panjang. Jadi itu kena pecah. Nggih, itu salah. Niki niki matur ke mémé. Nastiti pajalan titiang Ratu. Iring-iring ida, Mbok. Jalan-jalan, Mbok. Iring titah ida. Lokal, lokal. Bisa lokal. Kacapane sukadaya. De, de, de. Sing ada lén, tangkel, tangkel, désané, bekel cai, bekel icak, Radén Cupak, kéto, Dé. Menjaya, Sukadaya menjaya. Darmita. Wih, ramen bencingé. Agat obat mesin deh. Ayo, kunyang pecu yo. Oh, dija yang saé. Jo, anyeh gumi Purwodadi yo. Sebetén tanah, seduur langit, sing ada nyaman pada. Kunyang pecu kunyang. Oh. Jangan lupa. Dah, Bang, weh. Ya, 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 ya. Énggalan, gebras, ayo, céné, gebras. Man, nika lamun tu demen ati. Semangat. Semangat. Oh. Tuni cuba. Apa dah tu? Tuni tu adané nyenuk. Oh. Kan pembat, teman. Oh, lebat saya mana kan? Oh. Puyeng di puyo dayung hijau dah. Puyo yang jopo. Oh, weh. Né adané yén nak tua-tua ngorang, idup cara rodan pedati. Apa tu? Yén idup cara rodan pedati, rodan pedati kadang-kadang beduur, kadang-kadang betén. Jani iraga dini di Gobang Besi, oh, dini iraga man. Nasib luung. Kadang-kadang betén. Oh, cara rodan pedati, jani benang duur. Rodan pedati, ya. Oh. Apa nané mawinan? Apa né mawinan? Sawiréh jani mekel cai, mekel icang. Oh. Adi bangisi gumi dini, idang ngalahan di Garuda Raja. Cén, cén malu. Cén ngadan ci beduur di betén. Ada ya, beduur. Hah? Beduur. Beduur. Hau. Yén ci jani sing ci ngitung basang layak. Oh. Yén ipidan, nu iraga kalunta-lunta ngiring mekel cai mikel, mekel cang. Oh. Kéngkén kena nasi. Kéngkén sing bisa ketelun makenta. Jani gantin iraga wé. Beuh. Yén soal makan sing kuangan. Apa alih ci ada? Apa alih ada? Bé kambing. Bé kambing. Ada. Bo ci anggo. Bé guling. Bo ci anggo. Ada. Oh. Apa ja kenahan? Saluir minum-minuman ada. Bing, aduh. Bing. Bir, gitu nah. Bing. Bing. Sing belih. Sukah pecah ngarti mengincu orang bir bing. Oh, oh. Oh. Ya, ya, boy, ya, ya, kudang dos, ya, to. Oh, jani sing itu. Oh. Mapan karya, oh, jani sibuk. Cek adané bebrakat, jani betutup kedelun. Oh. Ping mani banyak karo gunung. Oh. Ses, wadang karya. Ci ajak cang man ngayah, walaupun kapah-kapah, kangguang. Kayang pupung mah mati, oh. Kayang pupur mati. Oh. Ulian joh-joh, oh, ngigal karo. Tiban malu. Oh, ci urang joh-joh ngigal, kadén cang di Karangasem, di Buleleng, itu ngigal maksud ci. Jani ngigal, bén tiban, malu. Ayo, ngigal, oh. Kangguang, ngigal kok. Ngayah. Ah, ngayah. Mana tadi? Aja guyut mubiang miung ngenci di bencingan, aku lo sedang. Woi, Da ci ngawag-ngawag ngorang kala nyén ini anak. Wah! Kala, kala, kala manten ning anom jagat bagus ini kala ngawag-ngawag. Ih. Bakal titiang puniki. Ayu bener. Jagi medal, jagi medal iki. Ah, siagang, siagang, banti. Ah, kala medal. Sampun, sampun, Tu. Napi pradu? Ah, Tedung Agung. Ah, iya, Tedung Agung, sampun. Umbul, Umbul. Sampun, Tu, sampun. Ayen kita pejangkep, oh, kala medal, ci sing dadi lapak-lapak. Ayo, terus, terus. Titiang sampun siaga. Nah, ada semua paling mulia tu. Gaji selapat, selapat. Hei, yén bod ané ngingking medal. Makejaran becingah. Onya aku mau pulang. Padat, bukit itu sing ada paling sulit. Oh, kejaran, kejaran, kejaran. Wibawa. Nyambat batis. Mental ipun enduk. Sing cara cang mental, Cek. Wah, sejenuh rakyat polisi. Yén maling tengah wana. Ah, jani yén alih Ida di tengahé alas, cara nyén Ida. Yén tengah alas, aduh. Cang maong, tuh. Mati maong orang. Tan énten, tan manah ipun. Sang mong binabang tiang. Sang maong. Tan sang mong macan nika macan. Yén itu kemarin. Wéh, ini dia. Yo. Ini dia. Main udah nih. Ini lurus. Buka, buka. Ini lurus. Wah, gelis juga. Keburi nampak dana ini, Dek. Hei, yo. Itu dia. Mapan liu ada pergi. Tapi, mangké. Oh, enggak. Mangkin kolong aja. Saya waktu. Mapan nene paduka betara ini di Pura Hyang Soko tuah. Nah. Langsing, dumadak, dumadik, énggal ada generasi, generasi kolong. Generasi penerus, ya. Anak muda, anak muda yang kreatif. Baik. Pidabdab, baru orang. Déwék sudah tua-tua. Campur lanjut usia. Udah. Andol ngentenin. Pasing juga. Kuning, kuning. Udah lestari. Ayo, udah. Bang Duancun. Oh, benar. Tumben si dua. Ada né jani kala dini di jagat, kok banget sih. Ah, nggih, sampun napi? Sungguh papiseka mantri ngenom rapatnya lupa. Nggih, menagih sekali panikan pelungguh. Agung. Semayan ya, Aji Agung, tidak menyangkut petulu aja, ya, dia lu sing nyandang kula tumangkang. Ah, kita sampun pasti. Ayo, lah. Sampun pasti kon, kon. Ané sempet kangkolo. Tapi malih sempet makenep paman. Pipis betul kuat. Man kula sing mesanding ngajak ya. Sawa sayuwakti. Mejojo beda. Tuh, kenapa anu waktu si Adi Galung kan sing mesai. Kita yang menangis, sekali pernikahan, kalau mau musik, kok. Mangkong celep petani. Oh. Ida Déwagung Gusti cara ulah. Ayo. Lah, lah. Ayo, lah, tiang masih. Lah. Lah, kenapa makin penyadang tuh, eh? Tolong lagi gitu di swarga loka, tengin semuanya. Eh, ampun, sombong-sombong gitu lah. Ngawang-ngawang ci bolot tipis kan Brahma, belum. Oh, Sang Hyang Brahma apa lemah ya, kan? Oh, yang gendang ya. Jadi ya. Lan jani cai ajak kolong iling buka ke swarga loka punah penugan pang prasida gen kolong mesami. Mangkin dia ngiring Ratu mriko ke swarga. Ayo. Memangnya bisa tuh. Aji Agung kula matur sampun. Itu, Betara apa kan? Kan kene yo. Nganten cai kalau ini bagus sing kula kan. Nah, serius iki lho, serius. Tenang, iya, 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 nah, ya, nah. Yang dot mesti bagus, dot, dot mesti bagus. Ada tunas kula men mesin. Pang sing tuan galah, sing jalan. Tapi nika. Tunas payu. Nggih, saja. Prayu mana? Nggih, saja. Tengen kula. Nggih. Nggih, sampun wénten, Pak. Yang ngambil keberandanan. Ayo, gitu, kula kotek dong. Nggih. Terus, contoh. Wah, ngelis itu. Oh, maro, nah. Asal apa tagih? Tapi guling, aduh. Oh. Ah. Cek apa ni? Cek apa ni? Ah. Main pasir-pasir. Oh. Cuma. Cuma raya dengan perantan. Jalan, jalan, jalan. Hei, mai, mai. Mai, mai, mai. Dédé, dédé, lan, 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 dé, pang sing énggalan kasiap, pang sing dukéné keling Ida Déwa Agung. Wah, tengah, tengah guling. Ini yang malu tengah guling itu tutup aja. Yé. Yé. Ah. Wah, nyumangah tengah guling. Wah, jak éwér bagian dapur, eh. Tengah guling. Hah? Sing ada? Wéh, hébat sih jani. Makan kepala sih jani. Au. Wéh, nak sing kan jua, anu sih, jua seni. Igalan malu guling igalan. Au. Cang duri. Masih Ida Déwa Agung nunggu pulang tuh. Au, cak tegalnya. Au. Jang lekuh deh. Kéné go, kleneng, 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 kleneng. Woi, mantap. Kleneng, kleneng, kleneng. Aduh, woi. Cocok asané kalau boleh. Ayo, yang ngadung ini. Kleneng, kleneng. Kleneng, kleneng. Kleneng, kleneng. Ipun deh, banyak serem, ipun deh. Ah, gitu, banyak serem. Ah. Ai, nggih, iko nih, hujan, jauh duri. Nah, nah, encong, encong. Ai, ai. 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 Woi, wayah kaya barang bangkung dia. Eneng, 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 eneng. Eneng, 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 eneng. Eneng, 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 eneng. Yé. Dok raun ya, dok raun. Dok raun, diolas, diolas, dok raun. Woi, nipuh barang aja. Ah, yén kok mangkung urip tadi. Jangan, Bu. Jangan. Tepuk kamu yang berlapat, mau dia makan. Nyén lapat-lapat. Ah, bukan lapat. Oh, bé cangkak nama sih. Bé, mak, usah bahasa Ancawi mana nya? Hah? Tapi yuk aja nah. Ah. Bapak tuh batuk encet aja. Hah. To nak orang kéto, nak enyah kéto. Kamu enyah. Aduh. Dia bener enyah. Ada sing misi nasi. Hah? Nasi sing misi. Ulian bas mahal aja nang itu. Sing bas mahal. Engkén. Liu ada nasi. Oh, liu ada nasi. Engkén lah né. Yang balé ada nasi. Ah, mungkin penyeroané berpit nih di bagian dapur lah. Oh, oleh anci mesti buyung, ujang, ama anci. Jangan, no. Oh, jangan. Jangan, di. Jangan. Jangan, jangan. Nah, dia benar, tuan. Bang terus dia ngemokohan. Bang cang terus ngemerakan. Oh, tambah, Pak. Ah, jorok saja nih. Lek adi penonton netis-netis sing orang nih gedeg-gedeg. Awak ngomong, nécén dari pesuang, nécén dari pesuang. Ngerti nggak, Ci? Bener, ini macam no. Banyak macam no, tapi Pecel lius, Ci. Pecel lius. Serius. Tuh, Bang, serius. Pecel lius. Ah, jangan itu. Ah, wéh, Ida Dwagung kal méngal-éngal ka suargan, péngal dadi bagus. Oh, panas ini. Tanggalan. Pedalang, pedalang ngutang no. Iya, anu. Wéh, dini jangnya. Oh. Sing, aduh, sing Dwagung, sing anu, cara enjai. Apa? Hah? Nyak sing. Dwagung. Durus medal tu, perayunané sampun siaga tu. Durus, durus, durus. Itu aku, aku, aku. Aja nak depan nih. Kalau itu. Ah, akhirnya bikin perayu. Duh, mangkin menu istimewa, kepala guling. Ada wangi. Pas selera. Ayo, ayo, ayo. Apa lagi? Ah, nggih, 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 nggih. Terus, terus. Woi. Ah, ah, woi. Cara pabrik. Alon-alon tu, alon-alon, kanten jelekutan. Kita nemu alon-alon. Pasang putus gigi itu. Tuh. Dong, dong kan malih. Ampun, kutang-kutang. Pes, pes, ya. Eh, ada sakit basang. Sakit basang dulu. Apa enggak dia kejam kenapa? Apa yang mengkong? Oh, bagian nendangin cang. Oh, ngerti. Oh. Tapi perlu bangga. Oh, senjata akéh. Seragam saha senjata niki. Nggih, Bang Yang, yang ini. Hei. Oringan rum. Hah? Sibak né dangin cang. Sibak né daun. Ai. Né dong né apa nonyang tulang? Apa? Yun ngedong. Yun ngedong. Né cuma. Ah. Aduh, aduh. Nganti anjak endong di bak sampah, eh. Oh. Au. Aku jani liun kucit virus. Oh. Bener gelam nyén ke dokter, kurang lumayan. Iya, bokok maya ke. Jangan patnya. Ada yang ancang kena di kolong tangan. Iya. Hah? Jenang cia. Lagut jenang cang jelék, do nak cang keduang, ya bebasan bang ci. Luwung kena ci menyawa do. Luwung cang ya. Mak tanya luwung. Ah, mana? Mabuk. Sing ngerti menyawa. Dia bebasan kalau. Nah. Apa né usah? Wah, né mara menyamo dah né. Aéng cang lekak bisa. Menék angin, eh. Masukkan ya. Bah. Cengeng aé dong si ai. Lan, lan, vaksin kaset. Vaksin duken kena dua gong. Abo keparakan. Sing nyampat. Ah, cang abo keparakan. Bat, bat, bat. Wéh, kéné ba ngiring Dwagung. Ling pida lega sing masalin-salin kéné kan judul. Cara siap. Entang, eh. Ah, kangwang dini mah tampat malu, nah. Cara nak madagang. Woi. Biar kéto di sing kéngkén, raga kal ajak ka suargan, banyak sing ajak cang bagus. YouTuber miskin lebih. Apa, eh? Mesti sari to. Dadi, dadi, ujang sing dadi. Pindah. Mau prasida, ah, jeneng. Magenep cuma ci gaé mesti jalan prasida. Ayo nih, tangkel. Kita simpen ya, Mas. Gogong. Payu ka suargan iki, Dung. Wah, gila, ati juga. Wah. Eh, dia. Sampun, Dung. Ané kelodok jani pasti. Tapi kalau jam ini. Suargan itu betah malas. Oh. Kal ka suargan, nepuan alas malu. Alas. Alah, tuang sing. Wénten beburon kau. Sing ja beburon, Pak Aji Nawang. Apa kau? Itu umah di Jumborando. Yé. Saja. Marah ya, ingat lu. Sorry lu. Apa? Napi jejak tu? Terus raja apa mati? Kalau sing jejak, sing siagang, siagang, Pan. Iya, iya. Ya, sampun. Anu, anu, antek, antek itu raja. Ya, sampun, ngiring kalau mau belok vaksin. Yen racun. Oh, nika perlu sangsayin. Ayo, bener. Iya. Yen sampun ngiring racun, kan penjegah. Ah, saya vaksin. Yen sampun. Ngiring racun, harus dipecah, sing tiang. Cek menjaya. Ah, oke, terus. Jangan berjalan. Yé. Yé. Agung. Tondén ka di suargan pada dedari, tepuk. Wih, dia jegeg tu. Wah. Aji. Bang saya kena kolone ngudiang dini di alas gerobak besi, ada nak jegeg-jegeg. Yé, saja anda deh. Oh, iya. Ngujang di tengah alas ada nak jegeg. Oh, iya, iya, main tu. Oh. Oh. Ah, perlu curiga niki kan ada. Wah, nah. Apa takon yo? Apa lagi yang main yo? Oh, tapi takon dia niki. Takon deh, takon deh. Sing yang ngomong. Yén dedari sing ada. Oh. Nak bisa makeber, batis sing ngadep tanah. Coba kok dia. Wéh. Yé. Nyai, luh, luh, ajak Nyai dadua. Kemudian Nyai ini akan kupang ini. Yé. Wani ngagang, ngagang di jalan. Ini sudah sini. Makin-makin sumput jero. Sapa sira jero niki selapat-lapat wénten ring wewidangan ring alas kebagusi. Tolong anté ngomong Raden Supat, jagat Supat. Yuh. Yang Nyai bani ngadang-ngadang ngono. Bongah Juari ngadang-ngadang pemargin dan yang paling gedé. Ayo bener. Nah. Né madan pucuk dicinta ulang amah bé. Maksudnya? Pucuk dicinta ulang amah bé. Pada sedang sami. Titiang nunas ring Mangku Dalem. Madé Cupak, cai Wayan Cupak, apa Gedé Cupak? Jadi, pakeling nang Ida Betara. Hei! Titiang mapakeling ring panjak Ida Betara sinareng sami. Kaping ajeng titiang nunas pangampura. Ini genah panyanggra niki di Dalem Hyang Soka. Titiang ngatur suksma ring panjak Ida Betara sampun muputang puja wali Ida Betara ring tigang rahina sakadi mangkin. Sampun majanten titiang dados pangayah niki di Dalem Soka dados pusaka. Ngamet nista katur ring aja sareng sami. Titiang ngangganin panitiang ngatur suksma. Doa punya ring Ida Dané panjak sareng sami sampun minakadi titiang nyangun karya agung sampun mamargi antar labda karya sida-sida. Ah, titiang nunas iwang sakadi mangkin ring rahina mangkin niki pangayah titiang saking BNP Umanyar niki titiang atur suksma. Taler titiang nunas ring panjak Ida Betara sinareng sami niki wantah boya nyen titiang nangtang, boya nyen titiang ngadu kawisésan ampura niki wantah unen-unen ten titiang dumun niki nak wénten cupak nyelenarang sakadi baosé wénten bangké matah ten niki buka ya titiang nyen maboya. Mungkin wantah gegonjakan wénten ring unen-unen panyelenarang wénten bangké. Sakémaon titiang ampura, titiang jatma bela, jatma nista, manusia tidak ada yang abadi. Ah, nggih nika atur titiang ring badan sareng sami. Niki wénten penyelarangan, wénten bangké matah, boya nyen titiang ngangganin ring panitia niki mungkin yén nangtang Ida Dané ngawikanan Ida Dané sampun uning, dan yén titiang mabaosan jelanarang isi kéné isi kéto niki sampun Ida Dané sampun ngawikan sebulan sami. Nggih. Ida Dané sané rauh ring rahina mangkin, taler titiang nunas suksma ring juru sapuh sinareng sami. Kajebak ring taler ring Pura Sangsit abian semal taler ring panjak Ida Betara saking Medita, PR Sungguhan taler ring Ratu Ngurah Agung, panjak Ratu Ngurah Agung taler ring Pura Mekarsari, titiang suksma, nanggalang ring panitia sami. Ini punya, ini doa, titiang nangun karya niki malem soko mamargi lancar. Nggih, titiang nunas ring panjenengan sami, niki wénten sakadi atur titiang wau, bangké matah, sira, nah, titiang pura sira, né wénten maraga pradnyan, wénten ning ngelaran aji wé ugi. Nggih, mungkin Ida Dané, nah, iseng coba-coba. Niki wénten dan bangké matah. Sakadi titiang taler dados, titiang Juru Sapuh niki Dalem Hyang Soko dados. Adan titiang ring KTP I Madé Aryatnawa. Nah, nika ring tiang gawé I Kadék Sempati dados, mangkin titiang panggil Mangku Hyang Soko. Nggih, Ida Dané sareng sami dados nyoba kénten, yén mula Ida Dané dot melet manah dados nyoba kénten. Titiang pangayah niki nambet dados, nggih. Niki wénten bangké matah coba. Ida Dané sampun taén mirengan murid mirip atau taén nyingakné madan taluh liak. Nah, né sudah. Né Ida Dané taén nyingakné taluh liak. Ida Dané iring. Titiang sareng mabaos né jagi uning taluh liak. Nggih. Inggih, Ida Dané sareng sami, inggih. Mungkin Ida Dané sané ngundang aji ugi. Mungkin pangeliak dados niki coba nglih bobos. Nggih, niki wénten bangké matah kari. Joh mirip tiang niki. Hé! Ini coba. Wah, wah, ingat ya, kesian. Wah, tuanen. Tuanen mulih mau ke Gianyar. Eh, cupak. Saya ini tidak ada. Ah, jak, jak, kan? Ah, mandel. Pang sing liu. Yang saja cai wangi. Ah, yang ada cai wangi. Yes. Wangi, ada sisya di Wilis. Ada, ada, cupak di tengah alas. Tahu kan? Jaga tempat ini. Nah, yang cuma gitu. Dia nggak bisa santai saja nih. Wah. Wah, jadi kerelian di bawah ini jadi. Coba ampun, Bro. Jam prikas, jam prikas. Ah, itu, ah, kita ampun. Ya. Ya, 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 ya. Eh, iluh, Nyai. Pocol, Nyai, dadi sisian Nyai Wilis. Patak ngarepan icu panyai kasor. Lawan, pocol, Nyai, bisa lihat. Wan, cang sing nya. Mara plikas sing cepok penyereneng. Hei! Gedé cupak, Ibu. Nggih. Mara waké mara nyereneng motor kada cai Sudirman. Pocol waké sisian Nyai Wilis. Anu. Cai gedé. Bejak ngedurun kalau bejak diri. Eh, ngarang, cari siap. Ya. Ah, woi, woi, eh, dari itu mulai kali. Woi, woi, woi. Dia enam, mulai. Apa nih? Eh, kadén nas perwira. Jani cang lawan coba Laksamana. Eh, tinggi. Laksamana. Apa? Saksana. Tidak melengah. Yang motor nang sakti coba. Lang. Alih sesuunané. Dia jadi alih sesuunané. Anu, ada sajang benah. Sugra, sugra, sisip di tiang ibu. Aduh, nyén kadén nang Wilis. Ratu, amunika wikantun maning sakti mawisésa ipun Ngurah Putu Cupak, sané mangkin asapunapi? Titiang? Oh, kendang, yén nemoné ring ngéné, lan sisya pakesané kok. Eh, Nyai Lolo adin mau kajang makejang. Pesuang ibanyané lho, pang sing pocol ni majang liak. Mai, mai, tulung, malu, tulung. Mai, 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 lah. suba ada madan balapan bangké né lan pakpak. Jani ba édéng, édéng kebisan ni lan. Nah, pang tikus suba nyai lan. Mai, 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 lan. Nah, pang tikus suba lan, pang tikus suba nyi. Subakti, subakti ngiring sesuunan nyi lan. Wih, kéné liak panarungan tegak-tegak saja. Wéhan-wéhan ini pun utama. Eh, sisia matur, Nyai. Nah, napi mawinan Ratu ngwéhan sikian titiang? Wéhan titiang Ratu. Eh, sisia ini. Nah, édéng kebisasaannya ini. Nah, kénkén ni, jani réh kebisan ni. Nyak nyapa sing, ngiring nyapa sing, matur lo. Nah, ya sukses sudah lo. Nah, jani suba édéng-édéng kebisan ni lo. Bangun nyaliang iban di tongos lo. Nah, pakai itu suba nyatur désa, nyatur désa, Nyai. Cenik kelih dua bajang, amah sisian ya ni Ngurah Gedé Cupak. Nah, grubug bani gumi, bangké marérot jani ban Nyai lo. Nah, pakai suba lo. Bareng-bareng ni mau rai. Nah, pakai suba lo. Tambah-tambahan bong lo. Selek, selek lumayan. Nah, bareng-bareng nang jadi dulu. Kata-kata kadén ni ajak makenyang. Nah, pakai itu suba lo. Melang keles, taman Nyai keles. Depanan Nyai ya. Melang keles, keles, keles. Kapan ni lo? Né mabangké matah né jani borbor. Kes-kes lalu. Jani, Bang. Mai, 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 ya. Édéng kebisané jani ngeréh, ngeréh jani dadi apa bisa? Melang seranané lo, pasti melalung ngenang, ngenang, ojo liak anai. Nah, lo, mbok peni taman ni lo. Ratu yén asapuniki grubug sayuwakti jagat, bangké marérot. Sayuwakti Ratu néh pasliwer. Sajan mbok rai. Mawarna-warna sayuwakti né ada. pada selem kawisésan gelah. Duh. Sambung sangkaning Sang Panca. Nah, mapan suba sami polih panugrahan, sami liak kejang. Nah, Rai, jani né melekas nak nyi patut dadi apa nyi bisa? Kasihan bisa dadi apa? Ora sabi. Ora sabi mau ya apa di kolam. Nah, mapan. Mapan, ibu man panugrahan. Jani, baik deh, bisa nih. Nyata désa, nyata désa, jani lo. Nah, nyata désa, jani lo. Aliang ibang lo, Mas. Wong, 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 jangan kebagus lo. Eh, lurus, lurus. Lurus, lurus. Nang, nang. Jalan, nang. Maju nih, Dik, maju, maju, maju. Tenang, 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 tenang. Jang, jang, jang. Jang, jang. Ampun. Nah, malih titiang mapakéling ring panjak Ida Betara sinareng sami. Sakadi atur titiang wau, sané meled manah jani nyoba. Né ngajak anak juga ngeluh niki anu jano. Nggih, durus. Durus niki wénten. Né milih meli pangliakan. Né nu nganggeh, né malajah bisa ngeliak, né maan liak déwa, nggih durus. Kadi titiang taler, titiang juru sapuh niki ring Balai Masepa dados. Né meled muang uning, né uning dadi nunas taluh liak, nggih durus. Niki sampun nyanyikan, né ngelar najugig. Nggih durus. Ada tiang wau, manusia tidak ada yang abadi. Titiang nunas ring ida dané sareng sami, titiang antuk suksma sakadi atur titiang wau. Doa, punya ida dané, titiang mangun karya ring Balai Masepa mamargi antar. Sami panjak Ida Betara, titiang suksma. Indik genah linggih titiang nunas sampura. Nggih, coba niki. Ning ngajar aja oké, leluh ané siang yang jano. Durus. Wénten? Yén sing jani pin mani dados. Umah titiang niki nampek dajané. Dajan sekolahan selat. Diwang titiang wénten ten ada warung. Jepun wénten nika dados coba. Nggih. Pin mani pin puan dados. Titiang pangayah di Dalem Hyang Soka, sakadi atur titiang wau, titiang nyak buka nyeneng tang ida dané sareng sami sané sampun ngwikan nglarang jugig, durus, dados. Sampun? Né DPR, kemudian tiang ngundang Lia. Mai. Lia. Lia Penarungan, suba terkenal orang sakti kan tadi. Pang sing di luar kan orang Penarung sakti né, né. Do penangtang né lén malu né Penarung né malu niki wénten né sakti di Penarung bisa ngeliak. Nggih, durus. Yén sing jani bin mani dados. Niki umah tiang nampak dajan. Nggih, durus. Punapi niki? Durus? Raris nak, raris. Mangda gelis niki, mangda nyoba napi santuk niki bénjang ada upakara mabuat niki dalam jani yang ada gunung. Pantes sué niki. Sampun napi niki? Durus? Durus nak, durus, durus. Sira sané wikan, ya, durus nak. Manten bangké niki, niki. Apa dang tukang teget niki dados tés niki siki. Nggih, nggih, durus, durus. Oh, tukang teget apa kedék-kedék niki to. Dados niki. Salah satu niki. Oh. Tés niki siki to, tukang teget niki kecot boleh niki siki. Nah, durus, durus, durus. Pang ten ada anu yang anu niki. Oh, niki bekedék-kedék niki. Nggih, durus, durus. Ampun. Sampun? Asa durunge titiang nunas sampura. Nggih, kirang langkung titiang mamunyi pelaksana titiang nunas sampura. Manten wénten titiang dadi kedua. Nggih, terus. Tangi, tangi. Langsung, Gus. Wéh, ini lakon saya mau caksak. Ini, Gus. Pak, Pak Becky, tahu. Itu ingin posisi ya. Awas, tripod. Ini apa dua sebenarnya nih? Melinggih, melinggih. Ini apa dua sebenarnya? Melinggih, melinggih. Melinggih, melinggih. Melinggih niki kan puri melinggih. Ya, dulu nih, ya. Terus, terus, melinggih, melinggih. Melinggih kan puri melinggih. Langsung di dalam balik. Tes, tes. Oke, tiang nunas niki ring semeton sareng sami, sané wénten ring balé nika, mangda malinggih nggih. Niki santukan acara jagi kakawitin malih. Aturnyané Celep Thomas. Ali, ali. Nggih. DPR iki ngulih tiang undang niki. Tak takonin Pak DPR terpilih, seken beli sika ngulih undang. Sing aduh. Melantik kondén. Kepengkén. Yang penting sané mangkin lokal, 100% lokal. Tukang undang lokal, kalang liakné lokal. Kusuma jero mangku lingsir. Tiang dini demen itu. Asal bo dini ngaé Calonarang, jepul. Mobil sing ngidang liwat. Tutup tuh. Karena yén mobilé masuk uling kaja sing bang liwat. Kenapa? Adan banjaré belum, Bang. Bisa lewat, Pak? Belum, Bang. Gumi Penarungan yén ada liaké bani pak mai dah kada jadi medagang peken. Makanya raga bersyukur hidup di Bali. Makanya mangkin tiang aturang suksma. Kaping ajeng selamat ring bos tiangé Sika sampun terpilih dados DPR, astungkara bisa mengemban misi masyarakat sareng sami. Élingang penampan Galungan. Sekedang masih céléngé negeri Tabanan. Pak calon bupati ka telepon. Pak Yan, nambah céléng koné 40 ton. Mau bet lah ngap nana sing ngéngkén nyep kurenané ka tampa jumah ka kéto. Men kurenané kan acara céléng masih tuh. Boleh yén judiki ngorok céléng di baongné mengorok. Munyin céléngé mengorok. Yén jumah kan, ah, ah. Karena di pikangané ngorok. Tuh beda ngorok céléng. Makanya mangkin lan bareng-bareng memaknai sebuah proses hari raya bukan hanya sekedar menikmati, tetapi memaknai proses dengan benar. Makanya raga di Bali niki liu nih, ané agak-agak keriru-keriru mah. Penampahan di hari Selasa mulai raga nampah di hari Senin. Karena proses nampah nika adalah lu besik, ngejuk. Bagaimana kita mengikat ané madan hawa nafsu? Nomor dua, ada ané madan ngorok. Kéngkén pang iraga masambleh. Bukan hanya masalah daging, tapi proses nyambleh getih. Nomor telu, ada proses netek talenan. Tek, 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 tek. Nika. Yén masalah ngelawar, apa tiap hari ada ngelawar? Sam-sam merekak bu ada. Belengkap ada. Oyongang dasaré oyongang. Sabatang bakat nih. Wah, bapak bedih ada. Kamu pilih janggar apa praroro? Sorry ye. Asal inget kan munyi itu jeg tetep iraga bahagia hidupé. Ini hidup pang laser tuh. Sira nak alit dika, nunas tulung di bos. Nggih. Tuh orang tua sampunang diberikan nika ngidupang laser nika paling merusak mata nika. Nggih. Nah, mangkin niki pang sing cara jumah dia kejadian gitu. Bapané ngemang meli, méméné nombang, kadang-kadang méméné ngajakin, bapané nombang. Liu. Umah jangan gitu, asal gua mikir hari raya, ajak gua panakné ke pura. Wih, ke pura yuk, ke pura yuk. Nak panak cenik tuh. Nggak mau, nggak mau, mau main ke pura nanti dimarah sama Tuhan. Tuhan sing ada ngopak, bro. Paksané bo panakné, ayo ke pura. Wih, beli anggo baju jani misi udeng, misi api, cerek api udeng. Ya, kabiah, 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 kabiah. Misi kupu-kupu. Piki, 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 piki. Uli cenik dadi kupu-kupu nakal tuh. Cek luung munyi kénén kampid kupu deh, angkuk, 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 angkuk. Panakné cara jogéd dan viral tuh begini. Kaplek-kaplek ke di pura. Mama ndak mau sembahyang, adek mau beli itu. Jangan, jangan. Ndak dikasih sama bapak. Pistol betagih. Pistolnya, pistolnya mah. Ya, jangan, jangan. Mana mau ngeling panakné. Ya, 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 ya. Tak beliin pistol. Jangan ditembak temennya ya. Ya, ya, ya. Nak cenik apa ini? Ya. Tapi limané sing ngoyong-ngoyong. Oh, bakti bu di balik. Bunga puyung gitu. Jog yuk pistol nih dari misi talu cek-cek, coba cek. Pentala begidat nas timpalé tar. Wah, ngeling timpalé cek cai jelema bengkung dari tadi dikasih tahu jimpit di kati barak ngeling lu panakné tiang bengalih. Di ngeling gedé jimpit nanti. Tadi misi jimpit. Timpalné tembak, oh, Pak, ben pistol, ini meliang mama. Nyai lengeh kaget. Pistol beliang ya nembak, coba martabak beliang ngamah panaké. Kadang-kadang iraga nih. Panak koné sing bisa melajah uling jani cek main HP doén karena méméné ngemang. Jangan mama diganggu deh, mama lagi mesanggul. Ini HP-nya pakai. Begitu lah paketné makan ba sing nyak. Makanya nak cenik-cenik jani sing ada ngajeng nasi, paket mamané. Sudah panak tiangé. Panak tiangé anggon contoh nih, panak tiangé asal ba orin melajah jeg ba pasti pules, makanya jani ngorin pules, dah orin pules. Yang beda-beda gitu. Pules, Dék, pules, lagi zaman beda. Pules, mulai dengkik gitu kan langsung ngejar kan. Pules, jani gitu, pules, sing kiap gitu. Makanya cara ngorin pules, Dék, melajah gitu, pules langsung. Jadi, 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 sing melajah. Makanya panak tiangé ba orang, bah, itu bantat luar biasa tuh. Karena iraga nanangné beler. Makanya panakné milu bantat. Nah, melalui proses hari raya niki lah iraga sareng-sareng dumadak-dumadik, nah, rahina niki nampih liu. Niki nara mangsa Galungan, Kuningan, ketemu ané madan Nyepi. Pidan apa adané Tumpek Landep, ketemu Nyepi. Pidan Buda Kliwon Pagerwesi, ketemu hari Rabu. Sajan ketemu-ketemu nih. Bukannya cuma jaga. Purnama ketemu Tilem. Pas di Purnama mangku Tilem mantap. Itu Purnama ketemu Tilem. Makanya iraga nak orang hidup di Bali unik, hidup di Bali hebat. Makanya ngawit mangkin ngiring sareng-sareng. Ini babang bang lewat nih. Nih, suluk sing tongos nih. Nih, nih, nih. Orin, oh, ini mah disiplin, melem terus tuh. Sing nongkep ya. Nah, nggih, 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 nggih. Wis. Ini ajak melali malu misi bemper bungut nih. Nggih, cen, cen. Bapak, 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 bapak. Dah, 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 dah. Senang, senang. Ini panaknya. Terus, terus, terus. Sing bani. Keten mati hidup gitu. Itu sing bani, itu cek sing bani itu. Iya, iya. Oh, liu ngajak keluarga nih. Iya, iya. Menjenuhkan, menjenuhkan. Iya, iya. Keluarga di Buleleng, Buleleng gitu. Oh. Iya, iya. Hah? Ye, Pak sehat. Eh, bojok paling. Oh, ditu baju nah. Ini dulu lawan. Gedeng kapar tabuh besik. Ya, ya, terus, terus, terus. Tepuk tangan untuk bangke yang sudah hidup kembali. Tuh, hebat di Bali, pemati undangan liak sing teka liak hidup, bin. Maka madan bangke matah bukan adu kawisesan, tetapi inilah bagian dari seni pertunjukan yang kita ciptakan di Bali dengan memegang konsep seni dan tradisi. Ini harus tepuk tangan. Maka tiang lah nyama pang ada jak mekengan. Kayak gini. Ning lah nyama ijelah kode ber. Ada, Pak. Pang nyidang mani nyegara gunung nyamané. Sing ten nyanan. Bawa apa itu? Eh, eh, eh. Nah, kiriang, kiriang, kiriang. Banci bel. batu hitam dan lain-lain. Oh. Menyediakan segala jenis pelinggih. Mangku alit intro. Duduk. Ni. Aduh. Baru pura. Sing baru penyengker. Apa bé? Apa bé? Pura buling pidan. Yé, pura baru né, coy. Sing, Pura Hyang Soka né sing pura baru. Pura Hyang Soka dengan bangunan baru, bojog. Sing ada bangunan baru, bojog, bangunan. Cing, cing. Makasih, Luk. Kurang, Ci. Mana kurang, Ci? Cing, cing. Luk, Ci. Hah? Ci lemo lengeh, Ci, ya. Salini ngigel kéné Déwa Ratu penonton madampiak. Hébat. Hébat. Jero Mangku ngundak. Ida Betara paling di jeroan mara. Au. Jero Mangku di jero, Jero Mangku, ternyata Jero Mangku dini ngundak. Nak mula, nak makejang bisa dini. Iya, penarung nyén sira mangku penarungan. Gumi sidi nyén né dini, né awak ci bati ngomong, Pura Hyang Soka, apa ngawin ada Pura Hyang Soka? Kenapa pesenné Pura Hyang Soka? Gejang takono. Nén pasangin cang bias malélo bungut ciné. Cék beluwo bungut ci, kenapa madan Pura Hyang Soka? Cang takon, mari cang bukan matakon. Cang takon ci sing awak gumin cang lén. Oh. Tapi gumin cang memang lén cang penarung, tapi munyin cang patuh. Oh, patuh. Banjatau. Ni, Bu, bajang jabak tau. Oh, digook aja ning ngajah. Lu ngitung celop yang merau. Uli itu. Wah, ditu ci ngenceh di toilet tuh. Di ci ngenceh. Sang di telabah ngenceh. Ci mula jelema sing nawang atur ci. Begéné ci nongos kéto nak melana nata pura. Kéné nang ngaé pura pang nawang ci. Kéné nang ngajang né medal linggih di Betara. Sing ci lumut tuh pura ci sing tekri ci. Kan Betaran ci, kita dija ci kan melasi pada ke segara. Ih. Ya dini nang melasi di Gianyar, di Badung nang melasi nang anggo cempana nang kéné. Duk, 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 ding, duk, duk. Sing ci tas kresek apa ci kéné. Mana musim hujan daripada belusan Betara né lo. Sing ya kita pelajaran mun sesana doang ci. Sesana doang. Ci nama agama tu sesana. Kemudian nang melasti. Kemudian nang melasi. Lu jangan takut. Ci melasi ni dari dua kata. Melasti ke lu. Lu, man, gede, Bu. Kemudian berangkat. Melasti. Melasti. Me. Me dah awalan tu. Me. Las. Las tu menyambung. Oke. Ti. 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 Decik cecang duweg, cang decik. Eh, gumi Penarung nyén sing nawang i tompel. Tentang kedua decik ngomong cang lawan. Gat di Karangasem nih, nyama Penarung goyang, men nyén kada cing ngaliang kendaraan. Nyén ngaliang? Ragane di dia no. Pak Ian ngaliang kendaraan tu. Nggak tu nyén di patut Pak Ian, apa nyén Pak Ian nyén? So? Pak Ian nyén? So, so. Oleh nak simbol nih. Nggih. WS. Wis. Wayan Sengap. Eh, bedén bungut ci kecuh aja dadong. Sombong jiwa. WS. Wayan Suyasa. Wayan Suyasa. WS, Wayan Suyasa itu dari calon bupati tuh. Bener? Misi WS betene. Apa? Wakilnya Sengap. Eh, awak Tabanan nang Bojong. Aja no. Omong baci bakal kéto nih, Pura Hyang Soko ini luar biasa ngelah hubungan yang benar ke Karangasem. Kéto tuh sejarah nih. Karangasem di situ. Iya, Karangasem. Di anu tuh. Di Munting menék tuh. Iya, Bu. Béh kadén budi yang sing nawang. Eh, gurita. Gurita. Nah, gigi semua jam bedog. Merita gurita lah. Merita. Merita. Makanya luar biasa, Bang Tawang, cik itu luwih gumi Penarungan, kan? Kénkén dogé pamargin Ida Betara saking Karangasem mai ke Penarungan, Penarungan jadi gemuk. Merita. Merita. Kéto luwih gumine angkara dah awake ban ci ngomong dini, cacauh ci ngomong. Dini ci ngomong kangin makauh kurenan ortan ci aup nak rame sing lah atin ci. Nyén. Yén sing ada kurenan ci janggot ci ngang bungut ci di kamar ini ke janggot ci. Mitra ya. Eh, pelajaran masih na ya kandi jem mitra asta pungku masih ngukat masih sing ida. Terus munyin teori tuh. Dah ci ngomong teori apa orang ci? Pelajaran masih yén kurenan ci sing ada kada ci hidup masih terjadi. 50% hasil jini karena kurenan ci hormati seorang wanita. Tahu cek mau sini ya. Man tepuk tangan. Iya, nak mula kéto. Yén cang tuh percaya ke kurenan cang 50% hasil dari rombel tuh karena kurenan. Kurenan cang manting pakaian. Iya ngepel, iya masak, iya ngurus kurenan, iya ngurus kurenan cang aja pakaian cang, pakaian pisaga banting itu. Baik je kurenan jadi. Kayak di laundry. Pakaian cang kayak pakaian pisaga. Eh, makanya kurenan dah aja, kurenan iya ngurus reraman cang wangi. Reraman cang hidup kayak jadi kenapa kurenan cang perhatian cang sing man cuma iya ngeruan. Reraman. Oren begini mé, medahana mé nah, kita cang ke uling ngenung ngigel bau gini mé. Eh mé, eh bape 100 ké. Tahu nang jana dua, sing jeleci kena ci apa, apa gedé aja. Kuda Mang Cipé. 100. Ini gedé aja nih. Pak Suyasa 1 miliar lebih ngemang pes sing tengor tuh. Ci ngemang 100 ke Penarungan kampanye. Nyén nguku bungut ci dini, ibahkan ci di Gianyar sing man. Ih, hau? Ih, cing ngian. Sang busan bikin majalan ngigel 1 juta bang cang mémén cang pes juari sing ngurut dini. Serius nggak? Ci mara mang 100, pes 100, Penarungan bungut ci kampanye celong speaker masjid bungut ci. Mana cang dia beli nggak? Serius 1 juta kan? 1 juta. Ini baik. Dia cing dia beli ya cang. Ini kedua nih. Cang sing ngelap leh. Mana seken? Seken 1 juta. 1 juta sih cara ci mara mang 100 bisa 100 kan? Ngorta milan. Bener ci mara anak berbakti ci. Cang 1 juta bang cang ini mé. Apa nih? Rezeki nomplok ah gitu. Wih luwung ah. Ah, apa apa. Ah, gitu bener dua. Apa apa pesi mau panak ci ruang gitu ya kan? SPP panak gitu. Ah, tahu nak dua nak mulai kita nak lelek ya. Nah, cang yang paling great kan semua SPP. Tadi kita tadi. Gua tamat. Dia tamat leklek mang ya. Tuh, Bu. Abo-abo sing nih Bang Mémé nih. Sing abo-abo nih Bang si baik ada nih ngap. Jemak cali mana Mémé nih abo Mémé dek itu. Oke, oke, biar dia. Langsung jemak pipis pindah ke Tengepot langsung nah cak yang rahayu. Aduh, tuh berestu utama tengah. Eh, dia pasti sukses ya di lemo. Calo Dewi Kandari. Tuh, makanya yang kanti nak dua kanti ngenuan sirah lagu dia pasti sukses ya di lemo. Melenan ya lo rumah jangan. Enggak. Pipis bang Mémé tahen sing kene yang aja. Eh, berarti tuh nak dua sengaja yang panak kan nih? Ayo méméné stroke kudiang ini. Kita sih cang minyak bungut sini. Bungut cang minyak sih. Mau deng deng kan? Duh, rahayu pejalan sing ngap ngene. Teman nanti nak dua sih. Cang berangkat tuh mé, jalan ngigel celep mémé cang kamar. Boleh gitu. Cok pesu ngabuarit sih. Dia ngabuarit. Sengap, mai mai, weh. Ini nyemak pipis mémé pecah jalan ini 3 juta gitu. Udah bang si mémé cipis. 1 juta. Dijo cuma pis. Udah galak. Kudu cuma cipis mémé. Lu. Mat ben 2 juta. Cang ini. Ci mula jelema bangsa. Mun daripada ci mang satu mah sepuk bungut. Bungut ci 1 juta. 3 juta mah ci. Sing aman ngisi dah. Ci lemah stres ya besuk gedé. Apa? Mémé né, pes né. Bener inggih. Wah, ya sekarang. Bener inggih. Yo, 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 ngorta ya jalan. Nggih. Mana pipis né? Senyap. Mémé né. Wah. Ini juang. Sini mau ending, sini ngorta mesin. Ini aja. Bener inggih. Sing, mémé né ngorta ya, Cak. Bener inggih. Ya, wéngkér, oh. Mana senyap? Pipis né. Mémé né juang. Iya, juang. Mémé juangé 1 juta, 3 juta aja macam. Ini ngemang idep 100 kan, bekuar-kuar tuh. Iya. Udah. Yang penting dia ke satu, cang lah rezeki daripada cing 1 juta, mémé cing lapis. Men ci nak lekadang ajak mémé, kuda men ci wék ini nih, man ci 100, nyait sing genep. Daripada cing 1 juta, lén bona wék, lebih pes kelas. Sing wék. Inggih. Ini cang melahirkan, kadang ci melahirkan kéné. Boleh cing lekad. Mémé cang pas beli mau bangkit, hosip lekad. Langsung mémé cang, ini beli cang hilang, cang mau ngelentek bedén. Kalau ada di sengap. Ini malu. Beli mau bangkit. Ini malu. Bukan masalah lekad sih ya. Inggih. Nyén ngai beli ngan mémé sih. Pak De, Paman, Pak Tut yang unyul kerja sama. Inggih, no. Maksudnya? Yo, milu ngaé lah deh. Sini. Mémé, mémé malu. Sini muak, panaruru rakat sini. Apa? Panaruru rakat. Wah, ini cang mau aja sih. Weh, tenang, Pak, gitu, Pak. Paman, yang tidak menghormati orang tua karena tidak Durhaka. Oh, buat orang desa. Durhaka, orang gimana? Dur. Apa namanya? Durhaka, dur, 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 dur. Di atas. Dur, dur itu liwat tadi ini. Liwat. Haka. Haka. Ha, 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 ha. Ya. Cang milu sing ci ya dua. Nah, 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 nah. Nah, ben ya, Ci. Berarti, Ci, nyuang ke semen, Ci. Oh. Terus mah, terus banci puannya tuh. Bisa, Bu. Ya. Terus semen, Ci, tuh. Mana yang ngoncang traktir ci di sam-sam merkak itu, Bu, bisa. Terus semen, Ci, tuh. Oh. Berarti kita sama-sama dulu pengakal, Pak. Ci, Ci, Liang, liang lengis tuh, pis tuh. Ijo. Gun mobil ci anggo ipuan igel Karangasem tuh. Gun selat tuh. Pis apa tuh? Pis tuh masih. Ah, ci milu berarti. Ah, berarti kita, mari kita sama-sama durhaka. Dia cuma gaya-gaya jelek, mana ibu orang di ci ngomong kayak Ajiang nak tua. Man. Nurut dono si aluyaken si kang ada nayo, sing ada luwih tresnani rama dengan panah. Man. Yang lah ci tuna, suat ci ajak tuna, ada mantan tuna. Betul. Yang suat ci ajak kuren, ada mantan kuren. Yang suat ci ajak rama, sing ada mantan rama. Angkara sayang punya dua wajib. Wih. Lajeng bener ci sayang. Dengan cang sayang ya Rama. Orang ci nyampat. Orang ci ngumpul bébék. Takoné lingsir-lingsir ini mau. Ya nak tua tuh semakin orang ci ngoyong total maling gelem yo. Bang ya gaé kalau udah berat. Lu Rama cang total ngoyong, makanya cang sayang ya Rama. Oh, sing maju megaé? Oh, sing megaé dini ngoyong apa kétéan cang? Diji aja nih. Kemulan. Adi, ada lemo bangan, nanang di Kemulan. Saya cang takon kicing cang bangan, nanang cang buat tembus di Kemulan, nanang ci buat yang kemu. Nah. Nanang sukir bu, nanang ci ke koné. Maksudnya gitu. Nanang cang buat. Rencana aja tembus kemu. Maksudnya gitu. Si nanang cang. Bener nanang ci. Ci ngomong san ci bangga nanang ci buat di Kemulan. Bangga lah, nanang cang ngidang tembus di Kemulan, nanang sokir bo di Kemulan, nanang ci bo kemo. Kéngkén nanang cang, nanang cang hidup nu udah udah ci kemo jemo. Gau cang mesti, mesti gua ci kecu aja dadong cang. Ini apa, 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 ci barang ci. Gua ci mesti kecu aja dadong cang. Mesti gua ci kecu aja dadong cang. Pesesat kan gua dadong. Ini cicak gue. Dadong kesesat ya. Aduh, asli sesat, aduh, asli. Minggir. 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 Cium-cium cang. Yang ci nganti nyesek bungut dadong, ya. Ini amat lembut bungut dadong. Gigi sih misi. Apa gede ya, gue? Malu. Weh, minggir. Cium-cium tuh, cang. Sama si lipstick ya gigi. Apa lipstick gigi? Nyata sebenarnya. Base itu bocor. Oh, base katanya lipstick. Di lemah lengah. Ci, lengah. Oke. Lanjut, mau di limo. Man. Udah penabuh monto, udah mempersiapkan gambar, ci, lek-lek, ci, bisa ngebles. Ajan lah ati campur. Lah, bo, etika belajar, weh. Liu bergino hebat-hebat ini. Hei, tuh, ini uling kene griyo. Uling Seming. Apa Seming orang ki? Banjar apa? Banjar, Gumelang, Banjar Banjar, Gumelang. Banjar Guming, Guming, Guming. Jajan, jajan pekan, jajan pekan, tahu pekan. Banjar Blumbang, Banjar Sembuan, semuanya. Pada wangke. Apa, Ben? Oh, pada tebak. Yang sidam. Ben? Ada Banjar Petanpo. Ben? Banjar lantai dua. Iya, Petanpo hijau. Tuh, hijau. Buah. Tapi yang semal, tuh. Oh, yang semal. Oh, sedang. ci, ya. Iya lah, gue. Ci ngomong-ngomong, ci. Lu ada tawang ci, deh. Apa? Bangong kena dane. Lu ada tawang ci? Apa? Lampu merah. Lu tawang ci. Ah, setawang. Ci ngomong-ngomong. Nih, enggak itu ngomong semua nih. Ye. Tanggal 27. Yén ba sema nang mula tenget, malam ini. Malah yang peteng-peteng kesing ba bani kemo. Oh, busan Pak Yan biasa gitu. Enggak. Jam kuda berangkat sih gitu. Jam 7 Pak Yan. Tuh bes peteng. Pang nyidang selid-selid namanya nyegara gunung, pang nyidang jam 1, jam 2 pang puput. Boleh, Pak Yan. Ini lakon, kaja lakon nak macet jalannya, udah parkir di muka omahe. Bener, nak uling dini, besuk uling kelod. Oh, uling kelod laku gitu, tapi di sema lakon dia apa? Ah, ingetang ngebel gitu. Ah, sema nak tenget lo gitu. Ada yang liwat di sema mereren, yang itu langsung yang nelpon Pak Yan, "Pak Yan, dia ngampun di sema niki." Jadi nelpon juga. Nah, ini kayak ngebel dia kan. Maksud Pak Yan tuh motor Yamaha, cing lah Yamaha. Ah. Lo klakson tuh cing, pit, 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 sing idang. Tadi sing. Wah, menggandeng tuh. Terebel jang. Halo, Bupati. Ah, weh, cing, cing lu menggandeng, cing. Menggandeng. Weh, jangan dia motor dia aja. Pindah. Masa? Ya. Udah apa coba cing mai? Timbang lupa, eh. Apa dah? Eme, eme. Eme. Wah, pada gede, eme. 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 Iya, cing bareng eme. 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 Tuh, bawa gede tuh. Itu aja mesti menggandeng, cing. Bentar apa beli itu? Mundur gini baru jang beli. Apa beli, cing? Kemarin nyemak sana. Apa nyemak, cing? Pas yo. Pas yo? Oh, kemarin enam nyemak kuah min lu. Tadi bisa kuah? Pas yo. Pas yo! Jangan, jangan, cing, melengah, cing. Ih, cing dengke-dengke, bungut cing udah cing igal-igal lagi apa naik? Nah. Ya, nah, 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 igal lo. Oke, malu. Enggak. Yuk, tadi bersama Segegong Seguna karya ukir. Iya. Ini dagang sanggah, nih bojog. Oh, dagang sanggah bojog ini? Acah. Sanggah cing, bojog. Bojog. Nah, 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 keto. Bojog, pres. Berarti sing ada kuang ya. Tadi udah. Pres, pres. Pres. Aduh, mancing yang nyaut, cing. Ini baca cangkem beringkit, baca dagang itu. Hais, hais. Misang-misang raga, ya. Tiga lagi. Bangun semangka pupungan, kepupungan. Kuruyu. Siap, suba mataluh, taluh regu, 15 taluhné. Ngedang, ngedang, dong, dong. Oh. Ada belék baca sini. Terus? Asik, asik. Cale duni nyangket. Bangun kepupungan, kepupungan. Datang sogé. Bangun kepupungan, kepupungan. Ya, saya. Surya. Suryané pada matangi, bangun jeding, kuaké ngelingkung, tung, tung, kuak maling, tung, tung, tunggang kuping ya maling, apang maling, apang. Apa dia? Siap, siap. Sayaga, sayaga, semaga. Oh, no. Sang sapa sira iki? Basangku sakit, aduh. Cicing. Pelajin beseken nggih. Waduh, sekarang sira parekanku maka prasayang. Mata gedé stroke. Apa, apa? Waduh. Abi resem gitu. Apa ni bojog? Sing kena ban cicing ané madan mata gedé, cicing bojog. Yén tuk ini dadi ingat. Sing yang ibu. Enak, enak. Enak pada warak kena lawan sira sisya prasama. Sampingan, sampingan. Wah, dia nyangkep tadi sih. Sira dia apa? Mata gedé. Saksi siau. Ini apa nih? Menawa ada tanya sira apa ya? Mona di apa? Rangno, Rangno. Kesaktian. Geruda, geruda. Merica, merica. Menapa nih? Mangku. Mangku engken kene. Stop listrik. Jadi mau apa? Stop listrik. Ada. Orang setrum ke setrum. Engken toh. Oh, dia lewat melang lewat. Nyén ngorin ci matiang gamelan. Kadiang punapa sih? Cai penapungang wang kita. Cicing suwe cang siap. Ya. Kene pergi no lah bangkau bencin. Eh, gimana men saya bertanya? Ke cicing Desa Rai Maro. Ya, aku kan sudah digitukan sama dia. Desa Rai, saya itu lagi ya. Apa, apa? Awak di film Oscar itu. Bungut ini kan lemen kelapa mah. Ini kan aget misi ketemu jajang bisa kesantal jang. Aku ndak pernah kan gitu anak. Samrak bungut kan? Ada bungut demen got gitu. Nah, masang merah putih. Yen buat luwung tuh lagi. Apa? Tawangki kloset. Kita mau di sisi ini mesti. Ajak jelema. Sing ngerti. Nah, yang seni di Penarungan tuh magenep ada. Iya, magenep ada janger. Janger ada. Pang sing lanyar pamulane nyandadade. Papancang milu, kecak, kecak, kecak. Kecak. Kecak niki kecak kok. Niki kecak niki. Ini lima. Ini gini. Oke. Lima dini. Oh, ini lima dini. Ya kecuh, coba bungut aja. Ada dini kayak lima anjing. Lima dini. Lima dini dah. Selamat ulang tahun, Ku. Selamat ulang tahun, kita potong leher hari ini ya. Wih, mancing orang dini, eh, ci kone ku orang dini. Beciku. Kau sebut. Kami dalam si kuci nah orang. Apa kuci? Cici kan sebut di sini. Ini aku ngat, ini aku ngat. Wek. Si jani kan ulang tahun kok. Beciku ulang. Ini cica mah. Happy birthday ku. Anu, Ci. Jadi ini mulai sing dadi main-main, Ci. Iya. Bertambah umur sing dadi main-main. Oh, bengong kejap jak sugih, Ci. Mas, nih, maksudnya di bangkiang, Ci, ini. Oh, di maksudnya di bangkiang. Bangkiang, Ci. Ini limo gitu, Ci, ngoring emang instruksi, beli. Nih, mau di limo ini, bong, ini. Red. Oh, bong. Limo, jadi bong, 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 biuk, tar. Nih, gini, gini. Hah? Biuk tar, géngoang, boy. Nggih. Géngoang, biuk tar. Biuk tar. Ombong-ombong sak D. Sak D. Samang, sing, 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 sak D, moto. Sing milu. Samang sing milu. Samang cak suet kuyung cuma, hé, hé, sak D kan. Yo, yo. Nyi, nyi. Nyi, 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 nyi. Nyanyi, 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 nyanyi. Nyi, nyanyi, nyonyin, nyanyi, nyonyin. Eh, eh, wi, nyo, nyi, nyo. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Lupa, nanang ke, nanang ke. Cik, ten kepuasan pidan tu. Ini adalah nanang, saya namanya Nanang Badung, ya. Ada, ya. Ini ada, ya. Itu orang nanang sing nanang gini. Apa? Nyang, nyang. Nih, gini, bong brombong biuk tar. Bong brombong biuk tar. Bong brombong sak D. Bong brombong sak D. Bong brombong biuk taro taro tar biuk taro taro tar. Sak D D D D D, sak D D D D D, sak D D du D du du D du D D du D du du D. Ini siap. Mau siapa lagi dah? Dua ding jang, D D du D du du D du D. Du D du du D du D. Sing, D D du D du du D du D. D D ini Bang Beno, D D du D D D. D D. Bocah. D D, itu main. D D du. D D D D. Sing, D D du D du D du D. Sing, D D. D D dua du du dua. Dobel lang, dobel lang. D D du D du du D du D. Ulang Bang Beno. Du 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 du. Sing, D D D ya. D D du D du du D du D D du D du du D du D. Biong, biong, gini. D D du D du du D du D D du D du du D. Biong, biong, biong. Sak D D D D D. Sak biong, sak ego. Pait, pait, pait. Apa mau gilit? Pait, mau gilit sih. Fight, fight, sing, sing, fight, fight. Fight, fight, fight. Ding, du, du, ding, du, ding, du, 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 du. Sak biang, sak. Déwa Aji, sak. Sing, sing. Ini lu bungut, eh. Biang Déwa Aji, sing ngajak Aji samang, sing ngajak Aji. Ngajak, ngajak Aji, udah jauh dari sini, itu. Nah, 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 nah. Sak biang, sak, sak biang, sak. Ning tong, ning, jing, ning tong. Satu. Dua. Ada. Dia lanjut, dia dua, ini jangan. Satu, dua, aku pilih Praroro. Eh, ini tong. Teman dia, Cok. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Hé, hé, gitu. Hé, hé. Lak kemo, lak kemo. Oke, tuang ci banci di lak kemo. Ini apa lak kemo? Sing, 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 li. Udah, udah, ya, semakin bertambah umur, bengong kenyuk, kenyang sih. Eh. Sing. Lak, lak kemo. Oke, ada orang. Marep kemo, gitu. Lak kemo, marep kemo. Lak. Bahasa di Gianyar, di Batuyang apa? Lak mo, lak mo, lak. Cuma aja nak lak kemo. Ci, belih. Makanya benar, benar. Kadang komunikasi nak belih, ibi ke cang kita nak luh, mesuah cang ini, suah, suah, suah. Gek, gek. Nyak medem gek, nyak medem gek. Nyak kena ajak cang medem langsung. Cuma cang ada kita kasus pemerkosaan jani. Engké lah, nah, ke Tegal lah, mémé, mémé, makan janda tuh. Oh. Ke Tegal cang, ke Tegal. Beli cang alih biu, bahang cang, jok bahang cang masuk jok. Oh, iya, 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 iya. Cuma ada kan gini, dia kan lebih pembantu. Kalau kita kan hujan kan dong. Kan ada banteng nih di luar kan. Orangnya apa aja kan? Ah, kalau naikkan bantengnya kan. Ah, ada gitu. Kena nih lantas. Ah, geger ya. Sing hujan banteng. Sing seru, sing lemah, sing seru. Nah, ada maknanya sih, coba nih, banteng cang bisa cuciannya telepang ke laundry, berhasil gitu, pragat mingguan, bayar ada, pragat, gitu. Bo, do, ke ini, lah, mau, he, he. Hé, hé. Dah, woi, woi. Sing, santai. Sing, apa aja masalah? Woi, woi. Sing. Sorry, ya. Oh, hé, hé. Hé, hé. Hé, hé. Dong. Mana, Bapak? Bo, mo, po, mo, po, mo, po. Mana? Bo, ulang. Yuk, siap. Siap. Kejar, kejar. Sing ngaba kajar sih. Teng dering teng teng. Mas, engkén daripada sing ada. Hah. Nggih, nggih, bebek dong disit. Menceng, menceng, lon, eh. Cebok, cebok, cebok. Itu kuning meremek itu. Oke, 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 oke. Oke. Siap, siap. Yuk, Bang. Yuk, Bang, baik, Bang. Adé. Ci. Adé ci apa robot adé ci di balé? Adé Bang Man mangkian malu. Ci man kipas itu cang sing man. Nah, bos siap. Yuk, Bang. Ah, beres kan, eh? Satu. Yuk, taro, taro, tar. Yuk, taro, taro, tar. Sak, de, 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 de. Sak, de, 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 de. Sak, de, de, du, de, du, du, de, du, de, de, du, de, du, du, de, du. Dong, dong, dong. Sak, de, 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 de. Sak, dong, sak, go. Hep, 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 hep. Yé. Apa ya gai blotor? Mencik lah. Nak silat, to, ci dini belajar menangkis, eh. Hei, oh. Hei, né nangkis, né. Ini macam nangkis itu. Ke bulu tangkis ya. Né. Wah. Né. Nangkis enggak? Né. Mai kene. Gigis. Nah, nah, nah. Baik. Baik. Coba. Baik. Bang, de, du, du, de, du, de, du, du, du. Sabiang, sa. Sabiang, sa. Eh. Yang kecil aja, Bu. Ngelayang. Dia kan dia jangan lepas gitu. Yang ada nasi masih main. Sabiang. Kan ini, hei, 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 de, du, du, de, du, de, du, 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 de, du, de, ngap, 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 eh. Karena ci soalnya ngaji gitu. Hei, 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 hei. Eh, barang lanang tuh, no. Eh, ini Pak Kembli ini. Kamu, jangan kamu begitu, malu kayak kau. Ya, kamu begitu. Fight, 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 fight. Eh, ini Pak Kembli ngilang. Iya. Iya. Eh, ngap, ngap. Oyong mara ibi ci gelem bo ci gén. Pada sikal DPR apa BPJS ya? Bener ci kemudian. Periksa deh. Kena. Eh, ini nang dong, nang dong, nang. Ih, nang, nang dong, nang dong, ya. Ih, nang. Tapi, tapi. Eh, gené ramane jago nyablir. Ning, nah, ning. Ada benar. Dek, dudut. Hei, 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 hei. Isi kéné, Mangku. Lu nantang, lu nantang. Nah, dong, mana benyal lah. Jani kéné. Enggak deh. Ada iraga dini, anamané semengan Nyegara Gunung. Sing dadi koné kepeteng-peteng. Karena lemah. Nah, nah. Jani lantas, eh. Ngiring minakadi kriana patih griya. Sebentar, satu nih. Nawang, sing cang matakon. Salah. Sing cang orine kidusan. Selamat kok kali Yamaha dekat jam. Oh. Maaf. Nggih. Lha griya nu mulih. Kan pan sing matakon gelem apa cik ini? Cek gula ya. Engkén, Bo. Bo pas ini. Engkén. DJ yo. Ada jelema ini, ada. Nyén sebenarnya aneh nih. Nah, kene kan, cek glur-glur aja, sih. Dané Gusti Patih Siung Wesi. Nah. Siung Wesi. Siung Wesi. Uling pidan besi mesti kalih. Nah, siapa lah tuh? Wih, Patih Semajagat. Oh, ini pamit lugra. Iki aku si Patih. Siung Wesi pinaka pangabih. Weh, iki. Ring gobak Gusti. Gobak Gusti. Nggih. Gusti Patih. Patih. Oh. Mita! Urimus karena saturan palicerakan ini. Ya, tetan hanuane kan sira berakrian Siung Wesi, bipalayan ya. Tuaking sabun. Mangkin Ida Gusti Patih Siung Wesi. Dagi tedun. Ring paseban. Uluk, uluk, keri saking ganing Sang Hyang Permana. Swasta paripurna iratan kening kejauhan. Dening pangila muang sosot sapu. Mugi tan kening kajenengan tegar. Antuk. Iya, tepen makin ulun ri padaning sira. Ya. Dege. Ya. Makelutri pingan itu. Inggih, inggih, Gusti Patih, inggih. Oh, iya, nunaning pariyatna pokelakan. Inggih, titiang sampun, saya pun sampun. Yat, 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 yat. Inggih, terus, terus, tunggu. Ya, aduh, petang lidan tuh kan ngenah napi. Kasih malih dulu. Nih, kamu kan nih. Ah. Hei. Ya. Heh. Hah? Apa rinasa tetap dari sampun sira kreasi emosi atau halo-halo pesing. Wah, rikala titiang ngedon nang kali wénten palungguh Gusti Patih, angob titiang. Mawibawa, prabawa, kabinawa. Griya. Heh. Ya, aduh. Ayo ngomong kegajulan kuwi kali. Wah, nénten. Ngangket keris muka. Pak, Patih, Pak. Kak, Kak, oh, Kak. Yan tan kita sayang pinaka bali ceraka, megeseng pengen itu. Yén sing mula sayang ya, mau pun sih. Dot menék gula, Win. Balian nih. Untung pas saya mati, Bocah. Oh, sing seger. Nah, papan cang mati, Bocah. Rakrian siung bosi nolo gula. Mungkin jantung. Oh, diabetes. Loh, kenapa bisa diabet? Karena pankreas tidak bekerja dengan baik. Kenapa pankreas tidak bekerja? Karena pankreas sudah di-PHK. Pan sembeng merenuh. Jeg magenep satuan. Sugra titiang, Gusti Patih, sugra. Hah? Titiang, Sukir? Ya. Mapan anu kepir-kepiran ya baik kanang warga. Iya. Meh anu meseh dateng ané yatri. Sampiran ancak-ancak jagat sius. Aduh, satu wé. Aduh, berita. Musuh kan musuh itu kemarin. Kau musuh sih. Tuh. Mangkin kayun Palungguh Gusti sampun rapi. Nanging anu tel wecanan sira nating Lobak Wesi. Lah makané siung wesi kelawan kita. Wah, jaga-jaga, wah, jaga-jaga. Nggih, nggih. Yén kénten titah Ida Sang Prabu ring Lobak Wesi, ngiring Gusti Patih mangkin titiang jaga. Oh, jaga, jaga. Ngiring. Jaga, jaga. Padangi begitu. Nggih. Lah, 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 naon? Wah, Gusti. Pengajaran. Ya, dobel. Ya. Ya. Doci gedé. Doci gedé, gedé, Ci. Sing bang gedé. Mak, orang gitu. Lanjut, lanjut, lanjut. Meh sampun prapta. Ya, konden majalan, konden majalan main kejep, konden mau kejep tuh. Wang majalan. Wang joh. Ayo. Ya, ayo. Ya. Awasaken, awasaken. Wah. Durat marga ya dateng mungkin. Lho, né mirip aja musuh. Musuh. Kaya kéné. Sing ngerti aja ngorta. Mirip dijo dubo, eh? Pelajen ragoé. Pangidang. Iya, lupa sih, dong. Ngerok. Ilmu magenep lama. Sesuun kalau mentak. Amal inspirasi. Angin lewat. Kriuk gitu. Karena nak si gero tadi kriuk. Ayo, nggih. Apa? Ya. Kita anu reksa remuhun. Kita ngecek dulu. Bener. Kéngkén aku bang musuh apa ngomong musuh? Kudu liya nih kenal. Bener. Saksan dulu. Wih. Lagi yang apa kipas aja? Keren, keren. Kipas penabuh ke mana? Menautan metu. Sira Sang Hyang Bayu ngesisir para penabuh kabeh. Tan mawuruh begitu. Meci dadi patih nani. Ditukar. Ondro. Pun medal-medal tu. Sira. Iya. Cara cicing cepet jalan kulon. Wih. Kaya apa? Apa wéh, wéh, cing, aku si Patih, wéh. Patih. Wis, mimi ratu. Apa sih tepatnya? Adah. Ya apa sih? Saja. Sekarang, Bang. Apa, apa? Dot ngelawan gitu. Aduh. Tumpil ayu lunaning pariyatna. Sesada. Hei. Tumpil budok ci. Gusti Patih. Sira madué niki. Yan tan sida atureksa kita. Ngoyong malu. Nggih, Beli. Apa beli? Ci cara ngoto di warung. Halo, halo. Mula kena berapa sih? Pengen beli. Konen beli dah pedih-pedih. Debut, Ci. Apa? Engken, engken. Suara ogen tu. Ana suara wang, wang, wang. Wah, sing jelas. Serak. Nggih, mangkin titiang. Boleh sewak dong. Wah, yan kéto. Sandal laki mulih. Oh. Sak saja. Jangan. Awak beli nyebén deh, menek gula ini. Jelema. Joh, Baji, sing nagih tebek kendane Gusti Patih. Gusti Patih. Her, mana Baji? Kita buat persatuan lawan dari Gusti Patih. Sat. Eh. Nggih. Sip. Ada aja ngobrol aja. Cang. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Nih, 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 nih. Engké wis buat calon arane. Apa ini? Yuk, udah, udah. Ini udah caki. Oh, engké liwat. Nah, kita lakukan ini. Dini kan ada calonarang muka karpet. Eh, dia mesti karpet, dia mesti muka, Bim. Aku lawak. Oh, lawak. Menawa sedeng ngaturu kuingan meseh bersama. Ih, onyong, nyong, nyong. Gusti Patih. Kajeng apa? Ipun kari nyungti rupa tu. Oh, ngelaraken kadang dasar sana. Mara titiang liwat kemu beh luung ya. Kajeng apa? Makaman ane madan duur entut misi mara mlajah lengkleng dondeng lekas tu. Ya, mlajah lengkleng, lengkleng. Lengkleng. Ada mlajah lengkleng. Durung udiang-udiang. Wah. Jejoh. Ye. Menawa tetulung pak, pak, pingan itu. Pak, pak. Pak, pak. Wong kaya apa? Ken. Mengkap minab ipun kita. Yan tuku kita prawira. Nah. Ya enak tumjot. Ya, mulane dhuwur ipun demi sing mengkap. Eh, demi mengkap. Demi mengkap. Melajang liang mara-mara aeng san. Cakep nih tu. Misi mengkap tu. Eh, misi mengkamen kene ben majalan. Sing nadi-nadi. Ah, bukan sing nadi. Yang ben ngecok, ini ngecok, ngecek. Nih, coba. Beli oyong nih. Ah, beli. Hah? Hah? Lu, Cek. Bang, kok bisa kerja di sini, jangan main itu. Ih. Ayo, dia, nah. Menang, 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 menang. Ada masalah. Menang, menang, menang. Menang, menang. Telepon dia, cari. Menang lagi, cepat deh. Menawa kita wau alang sepit kana busana. Menadi apa ja? Udah menadi, sabar, sabar. Pangging ya, Pak. Kang kadiang apa, Tompel, sukir sengap dengan engkau? Oke, oke. Ini ngomong. Jarang wan. Pang dia di dia. Aja, aja. Pang ya gitu. Sing jangan berpikir aja begitu. Ini rumahnya, Pak. Udah bumi. Ragu di sini. Oh, betul. Tompel. Duh, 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 saur, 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 saur. Mai, Pel. Ya, boleh ya, Wan, ya. Duh, duh, milu kemong, milu gelem ya, nak gelem-gelem tuh. Ya, ya, sing ngomong di dia itu. Oh. Orang nak rangda libur hari Minggu mani jadi libur. Bang, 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 biar panggung di dia. Oh. Gogiat sirak kriat siang besi. Ana geni yang abar-abar maring antariksa. Ah, ulung, ulung. Awak, wak geni apa sing ada ning dini? Nggih. Iya. Subuh, subuh ngelekas, ngeliak dadi biu lalung. Biu lalung. Nggih. Sisiane kene majalan kowe. Oke, nih, majalan sisiane tuh. Si Wadih. Sakit badan. Gua pening dia tino tuh. Pening bino. Tenang, oke. Alih tiang ke kamar. Alih tiang ke kamar. Weh, su. Wah, antes sana jak beli dia. Beri antes jak. Mana itu si Wadih, mana? Makelong nu. Milu cang ajak si Mondes baleng. Be masih penasar biasa. Eh, siapa? Cile helm nih. Ai? Cile helm, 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 coba helm gitu. Helm. Helm. Gelongan betonan. Oh, galungan nih. Ah, galungan. Gelongan. Tuh, pengangah tuh, tuh, tuh. Hari nyupi rupa tuh. Tenang. Ngangah. Kan sing mayah kene, Neng. Aku. Kalau ati, geng. Nanti gua tawang kalau ngayah dari Bandung, sing kita nyikap ndek bokon, eh. Pang mula gempel gitu. Ngiring tuh. Ngiring apa? Ngiring itu betara rambut gimbal sedana. Rambut gimbal sedana. Lawa, lawa, anu wiweka yan ayu. Yan ayu. Yang lebel. Artinya sing tahu. Kenapa orang tahu menang ngomong. Makin di mana? Yen, konden apa sabar? Tadi ada Bandung nafsuan kene, nah. Sauling jo sabar. Awak pahan ini sing sabar. Ya awak, awak aja. Menang. Nggih, nggih, ku, betul, nggih. Memang kuku, ah. Sabar, sabar nih, sabar nih. Dados. Wah. Wah, telah sabuk ngangen, bin nganggo sabuk dini. Lah. Nggih, bin nganggo pegegemet dini. Ah, telah ngeno. Tenang. Tuli. Peteng umah iya nih. Nggih. Punapi ku? Wonten kula. Kula. Tengkorak manusia. Wah, saking ngono, ngono. Sira pelaku ning manusia. Ajak sing cara patih nyantep kayane. Men, oh, biasa-biasa, ngecang apa? Ngecang aja. Awane biasa kawi, cang sini nggak ngaji, apa? Oh, iya, Pak Luci, apa sebenarnya masalahnya, duo? Men iya, nggak bahasa Bali, cang bahasa apa, ngecang bahasa Bali, selalu. Ya, yo, ya, yo. Iya, tuh, kamu. Ini, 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 ini. Ya, nyun, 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 nyun. Yang ci sumpun cang tuh. Cingak, cingak monyet, men. Nyuwut monyet, monyet, men, monyet. Oh, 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 oh. Mau. Nyamih, nyamih. Nyu, nyu, nyamih, nyunyit, nyunyit. Nyunyit. Apa kunyit, kucit? Nyunyit. Nyamleh. Kunyit orang itu kucit. Wah, menawi itu sampun Yayate ki mesah dahating manunggal. Nah, mirip nih pemusuh ane kalintang mau tamu. Beda cinane. Len, cirine. Miik ngaluk. Miik ngaluk. Niki. Aneh. Aneh. Bemi bin aneh. Megenep. Boh, ya. Mirip, bin mebo miik, bin mebo aneh. Kudak setegal. Bin penuguran kudak setegal, bin penuguran camro brak. Hei! Ya. Yan kita anggawe ala ané gerobak besi. Tan weruh puniki. Niki siung wesi tan nganten. Yén nyai ané ngelarang ané madan ala dini madan di gerobak besi, kéwala pang nyi nawang nah. Nah. Né, siung wesi ada di. Oh, iya, sing mager budin tu. Do, nyén bes cager ké nawang. Metemahan kuluk berak kuwi kali itu. Dadi kuluk. Jambro berak. Nyata paweh kelugraka lawan sira Betara ané nglantik. Oh, Betara nglantik, ané nglantik panugrahan, Nyai. Nanging kita yatna-yatna. Nah, waspada, Nyai. Bawa dia apa? Nggih. Ini bisa dulu. Nah, mara bani magelur. Menawa to menadi liak gundul pingan ika. Nah, yén dadi liak gundul. Hei! Yatna, yatna kita ngomong budin to. Jadi rangsang ngaba awak ni nah. Ngaba jiwa pramana tekekang. Gus, habisin dulu. Yan tan salah keparga dini rang rakriya siung wesi. Meh ya degi antek-antek sira ki menaruh. Yén sing pelih benarka mirip né buan. Takon malu sejati. Yén sejati. Sing pelih ngematian ilmu. Hei, bener. Hei. Tumedut, pinggir kau tumedut. Eh, mai, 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 mai. What? Mapan sira menaruh aku, aku sisia. Nah, liu menaruh menaruh. Lén pejalan, pejalan lén. Buta Wilis juga sisia ni. Buta Wilis iya masih. Mara besik. Mara besik. Mirip ada mencium suak. Nah, ketawa. Mara besik. Nah, udah. Mara besik. Wau siki medal di sini. Ah, mara dua. Nah, ketawa. Jak medal, sami. Balik, balik. Jak, tedun, sami, tedun. Madur kamu juga. Lain pecilangan, terus sampun suwécuk, tuh. Gedé, medal. Eh. Siung wesi. Bapak, tedun, sami. Sami. Menang, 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 menang. Bisa, bisa, bisa. Siapa kita datang begini? Nyén, sejati untuk balik. Eh, menang, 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 menang. Gampang. Nu angké-angké. Sisian. Sisian. Dérék, iwun aru niki. Ini, ini menarik. Hei! Mara telu. Yén, yén, yén. Jaga. Inggih. Yatna, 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 yatna. Inggih, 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 inggih. Adiang apa idep dateng mangkini? Kéngkén idep teka mai. Ora, lawan siap mesti. Ora, ora. Dia bang liung munyi, dia mula main, dia wahana madan. Udah sana kena madan, madan. Buta Wilis, nih, Buta Wilis. Sampun bang liung munyi. Eh? Kanan. Yatna, yatna. Raja Mangku Sipati. Cepat, Bang. Terus, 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 sampai terus. Yang rawan. Kalau yang rawan, yang kan, ini dari mana? Tapi niki sesuai saking kita. Niki. Nanti baru yang dari sini. Ya, kayak sami mriko niki rawan. Ya, ya, kayak mriko rawan. Nah, tumbén ring nipi tadi. Bén. Mrene, ngene kok mrene, mrene. Wah. Menawi matakut kok kakang. Hei, hei, hei. Menawa to anu muah, anu sisian sira malih. Enak tumedun, apa lang tanding lawan sira siung musuh. Wong kadi apa? Mengapa itu aku kantun sisian? Iya. Baik, baik, baik. Rebut daya keki si emosi. Ring dokter. Nanging yan sampun bela yata kanang negari, tan matakut sira si emosi. Enak tumedun penganika. Biarcaning kepukulan lumih kita. Walinggih. Bener. Nah, bener. Dateng juga preman itu. Ya, yan tunggu sama kene. Nanging yatna-yatna preman itu. Jadi apa? Mobil pati. Yan tuku samangkana, lak mrene pikir. Oh iya. Temannya di Bayana. Iya. Nah, ketemu di sana ya. Iya. Baik, baik, baik. Yuan kita pawet lugaran lawan sira suang nyamber. Hei! Liak barakmu semilu munah tanah luane. Buang kadi apa? Merangki bersama penganika yang tuhu kita abela pat. Sampun ngaluk patulung. Prasamya nung kalih. Brahma mulih ka Wisnu. Ngiswara mulih ka Mahadéwa. Héh! Menawa tekana muah sisian sira, Ki Menaru, Ki Buta Ulih, lah. Ya, ya, kira kalian si emosi. Ya, tuh, amangku tak di kanan kau sesat. Makuéh suaran ngasuh. Ulun, ulun. Angawé ras kanang ati. Tadi kita menang. Menanti apa kita muah? Wah, kemudian. Oh, iya, mimparaning lungguhing karu pinganika. Wah. Matur kama juga pinangka. Nanging sing musi ngatat kunduk setapak kedawan. Ada metu geni yatu maring keruk tekadi. Mengaran liak gundul pinangka. Yan metu geni, yatwaning tuntung ing rambut. Yata mengaran liak Semeru pinangka. Rebut, rebut, liak teguh siang musi. punyan nika maledes. Mundur! Apuih sisian dateng. Lak mati papat akené. Yatre kisiung besi karanan wanihan. Menawa ya durung jangkep ya kadang komisesan. Wéh, kanung mila kadang-kadang tasaksara menadi tri aksara. Inggih. Karna metu geni, yata jenar warnané. Usuruh siung resi. Sang Hyang Baka Déwa paweh lugrah kelawan titiang. Metu geni ireng warnané. Sang Hyang Wisnu paweh lugrah kelawan titiang. Lah, pakai dulu. Bang, kadi apa? Kadi apa? Medun, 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 medun. Wéh! Sang apa kita? Mangda siapa, siapa kita? Siapa? Rini pakai dia. Siapa? Héi, anték-anték buta wilis. Bangkan yang apa idep lagi? Wah, bobak pun dari itu. Ayo ngawur kita moja. Siapa kang sing ngasih musik? Duduk. Ya. Anték-anték untuk manis mangka. Dan surudan, dan, dan, panyari ko angawe. Yata kanang geling grumpuk kaning jagat raya. Lihat, lihat dong punya itu. Menawa sampun siaga panyangga. Ayo, aku yang bujang panyangga. Ya, ya, teki, angelaraken semua darma ingkang nagari. Iya. Jagi, jagi, kéten cicingé. Aman, aman. Ada benteng di depan. Udah, awas HP. Kemarin Payangan. Dekat rumah, ya. Dekat rumah. Tiang sampun rika. Kebyar, kebyar, geni mancur. Pas liwar liat Manut genah. Yé. Gelis punya ni kau ni gelis. Ngawut kan muah sisian itu. Lak mrene pikanike. Liwat luwih king liat luwih king utama liat warnane. Yayan kita sisian nira ibenar. Yata sampun kalokak ya kanang dijaya, yata kanang pangliakan. Nanging Siang Wesi natan, natan mundur ya perangkat lawan kita. Hoi, hoi, hoi. Nyawa kantun ngalakan kanan. Hei! Siang Wesi tanya kelawan kita. Siapa kita prapta mekene? Wah! Wang kadiang paran, kok kadiang apa? Bebek kena kadang serotet tu kali. Ya, ya, teki siang si baran. Benar. Oh, bela, oh, bela pati kandang negari, kang kadiang apa jam ni? Hei! Model kamu juga jatuh pada. Ambil pati. Oh, bapak, aku punya ni kemudian. Kemudian. Emosi apa ni tadi? Yan tuku samangkana, yatna, yatna, yatna punya itu. Meh menawa. Ayo, ikan bedendeng. Menawi ida punyah pingan ida. Hei! Menawa sampun siaga pingan iku. Wadong juga kuwi. Ya, ya, ya. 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 Thank you.